Tuni January kha ni 7, 2024. Tukum a dingin ah nipi masa penpen hi in ah, Pasian thu sinna i nei dih a, tung kha sungin ah bang thu sin in ah bang thu lungngai khawm leng hoih ding hiam ci-in ah ka ki-ap tak ciangin ah thugen siamna cih tua tungtawn, tua thulu tungtawnin ah sin ding ka lungsim sungah om in ah, i thulu pen thugen siamna. Mangpau in ah science of preaching. In Greek ten bel homiletics ci-in ah tua sin ding hi hang. A masa penpen in ah Lai Siangtho hong sim ning in ah tua khit tak ciang tung kha sungah i gen ding khempeuh mah tunin zo ding hang a, a tomin ah zo ding hi hang. I Lai Siangtho simna dingin ah Timote nihna a lian 2, a neu 2 le 15 simna nei ding hi hang. I version tawh kibang kim lo thei ding ahih tak ciangin ah hehpihna tawh kizui leng hoih inteh. Timote nihna a lian 2, a neu 2. Mi tampite theihin ka thuhilh na zaksa thu khempeuh midangte hilhsawn thei dingin na muan mite tungah hoihtakin a zuih dingun na hilh in. A neu 15na kizui lai ni in ah, Pasian thuman a mantakin hilhin na nasepna ah maizumna na thuak lohna dingin na siamtawpin hanciam in. A humopsa i simkhiat a siangtho ma kammal Topa in i tanciat an thupha hong piaksak ta hen. Tung kha sungah i sin ding pen bang hiam cih leh thugen siamna cih hi. I Lai Siangtho simna pen sawltak Paul in ah Efesa khua a pastor a sem Timote tungah a laikhak hi in ah, na tungah kong gen thu khempeuh hoihtakin a hilhsawn thei dingin ah kiging in, ci hi. Tang nihna, 15na ah thuman thutak hoihtakin na hilh theihna dingin ah Pasian thuman a mantakin na hilh theihna dingin na sepna khat peuhpeuh ah maizumna na thuak lohna dingin ah na siamtawpin na hahkat in, ci hi. Jesu in ah 12te teel hi. Mi tampi sung panin ah kum thum le lang sung tentan pia phot hi. A thugen ding, bang hunah gen ding, koi tengah gen ding, koi tengah gen lo ding cih kum thum le lang sung tentan pia in ah bangmah gensak nai lo hi. Muang mahmah ahih manin ah sawltak za, apostleship a kici sawltak za pia in ah, note pen sila kong ci kei ding a, lawmte kong ci ding hi, ci hi. Jesu in sawltakte ahi zongin ama nungzuite pen sila khatvei bek hong ci ngei lo hi. Ka lawmte hong ci in ah, ka nasemte zong hong ci ngei mah in ah, ka mi siangthote hong ci hi. Ahi zong Jesu na a sem, Jesu i mi ka hi a ci khat peuh a diakdiak in ah, Judah ahi zong, James ahi zongin, sawltak Paul te le sawltakte in ah, kei pen Jesu Khazih sila ka hi hi, ci uh hi. Bang hang hiam cih leh tua Jesu pen Pasian taktak ahihna tel uh in ah, vantung kumpipa ahihna tel uh in, amah tawh kibang vantungah leitungah kuamah om lo ahih lam tel uh ahih manin ah, Aman lawmte hong cih hang, innkuanpihte hong cih hang, ka mi siangthote hong cih hang, kei pen bel ama sila ka hi hi ci-in ah i Lai Siangtho sunga Jesu i kipsak sawltak za a ngah khempeuh Jesu sila ka hi hi ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah ama na i sep tak ciang, ama minthan nading la i sak ciang, ama minthan nading thu i gen tak ciangin ah i siam tawp penpen, a kilawm penpen tawh ama na i sep ding, a kilawm penpen i theih tawp suah a, i siamna khempeuh, i hatna khempeuh, i pilna khempeuh, i kha khempeuh tawh ama maipha i zon ding, ama na i sep ding kilawm hi cih pen ka thu masa hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian na siamna hong kalna hong kal lo hi. Ka siamna hong kalna hong kal lo hi. Tua ciang ka siam manin ah Pasian gam zahin ah tua bang hi lo hi. Pasian siamna hong kal lo hi. Ken thei ka hih manin ah ka theihna cin kisak thei hi leng Pasian i theihna zong kal lo hi. A hang Pasian mi siangthote i hih manin ah i hih theih tawpna khempeuh, i siam tawpna khempeuh tawh ama na sem ding cih i Lai Siangtho simna hi. Bang hangin ah pulpit tung zang ka hiam cih leh i thusin pen Pasian thu a gen mi khat peuhpeuh in ah kisek in ah i pumpi i gamtat kisek in ah i kampau kidawm in ah ci ahih manin ah pulpit tung i zat dan ding panpan pah ding hih manin a nuai-ah kong din lohna tua hang hi. Tung kha sung in ah nipi li, nipi li om in ah tua sung in ah tuni in ah pulpit discipline le brethren of preaching, thugente i sanggam teng bang teng hiam a kinaihuaipih teng tuni in gen ni hang, day one. Mai nipi ah Topa in hun pha hong piak a leh kinds of preaching, thugen nam tuamtuamte i gen man tantan nai lang sungah zawh sawm ding hi hang. Nipi thumna ah focus on preaching, thugen mi khat in ah i thugen i lungsim khempeuh piak ding, tua tawh kisai i gen theih bangbang gen ding hang a, nipi tawpna ah focus on audience, mipite lam bulphuh in ah, thugenpa in mipite lam bulphuh in ah tua gen ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah bang gen ding hiam cih leh thulu nih gen ding hi hang. Tuni in ah bang le bang gen ding hiam cih leh pulpit tunga discipline, sikan i cih leh thugenpa tawh a kinaihuai a sanggam teng gen khawm ding hi hang. In preaching, media ten zong huh thei nakpi takin ah lungdam in ah. Tua in ah nambat khatna ah pulpit tungah thugenpa in ah, lasapa in ah, hun tomzangpa in ah, hun ukpa in ah, pulpit tungah i din tak ciangin ah mipi mai-ah palai sem, i kikhopna picin theihna ding i thugen, mi khempeuh tungah a nuntak theihna thugenpa ahih manin pulpit tung discipline gen ding hi hang. Hih pen thupi mahmah in ah, gentehna in tuapa siam kei ci-a mimal kikawkna hi lo in, i vek khempeuh a, siateng khempeuh in zong ka zuih ding, kei mahmah in zong ka hanciam ding thute hong gen ding ka hih manin ah, hih lai mun sana a om theite zong in ah, mun tuamtuam pana a omte khempeuh a ding thupi mahmah ding cih gen phapha hi hang. Maizat zia le i dindan cih gen pah ding hi hang. Maizat zia i cih tak ciangin ah podium a kici hih pulpit ei a ding bangin ah hih kizang hi pah hi. I biakinn tuamtuamte hih dan a zang lo tampi tak om ding hi hang. Maizat cih tak ciangin hih i maih ah i aw khempeuh gingkhia ahih manin ah, hih lai mun sana a kikhawmte in ah i maih tungtawn i aw za uh ahih manin ah i maihzat dan pen i thugen siamna kihel hi cih pen nambat khatna gen nuam hi hang. Live a kikhah tawh gen phot ni in ah, live kikhah in ah hih tengah thugen mi khat in ah i aw khempeuh pen live ah gingkhia, live ah tungtawn ah a piangthak ding, cinate a dam ding ahi zong Pasian nasepna pen i aw tungtawn ah min a za ahih manin ah i thugen, i Lai Siangtho sim zah in i maihzatna pen thupi hi. Tua ahih manin ah i aw khempeuh hoih takah a lut theihna ding, ahih kei leh i maihzat khat pen wireless maih bang zang kha, ahih kei leh Wireless mic ka cih tak cianga tua i ca kithuah ziaute, ahih kei leh hihte hong zang kha inah, mic gingging khat ahih leh, awk zel pai zel khat ahih leh, media te inah i mic pen pongman in lut thei lo ahih tak ciang inah ci inah, hih tenga pulpit tungate buai lo inah, tua mic a saite inah i mic gin dan hoihtakin pai maw pai lo maw cih pen media te tawh Pasian thu a kigen khawm hi cih pen ka gen nuam hi. Tua ahih maninah gentehna ei adin gen pah lehang, mic i mai ah hong kikoih ahih maninah live video hoihtak hong kizaih ahih maninah video hong kizaihna zong i thugen a pha hi. Tua ahih manin hih tengah thugen mi khat inah hih zang nawn lo inah, hih cih to veva inah, hih dan hih leng Pasian thu kigen thei veve hi. Ei zong i suahtakna khiam lo hi. Ang a ente din etlawm lo ahih maninah i thugen a muibut zah pen kilawm lo ahih maninah Pasian mai-ah kilawm penpen ding zong hanciam kul ahih manin, hih zang lo ding na hih leh hoihtaka hih cih ding inah na mic na aw a ginsuak ding, a ginsuak ding kuamah cian hanciam ding hi hang. I thugenna tua pha hi. Kician mah tawh. Siapa thugen tel nop tak ei na kici sin vua. Na kiho dih bo. Siapa thugen tel nop tak ei. Mangpau Kawlpau i gen lopi mah tawh. Tua inah a mai-a i siapa i omdan khempeuh pen pulpit tung khempeuh mipi in mu ahih maninah Pasian thu tawh zong ngaikhawm, siapa gamtat dan khempeuh tawh kingaikhawm ahih maninah i dindan, i omdan, i mic zat dan pen nakpi takin thupi hi. I mic pen a hoih mahmahte kizang ai ve, khat leh hih ci kawisak leng zong kisia lo. Tua cianga hih ci kawisak leng kisia lo. A ianga kawisak luat dia kibawl hi tuan lo maw? Kawisak den zozai dia kibawl lo, amah zong gen pau thei leh hih dana nong mek su mek to hih gawp dia ang kibawl kibawl ci mai thei. Tua man i mic pen ei ut bangmah i bawl zong kuaman hong mawhsak lo ding ahi hang, a kilawm pen zang ding hi hang cih tua gen nuam hang. Khat gen leng la nai hong cing to ziau ding ahih ciang, pulpit ah i dindan tawh hong gen khawm ding inah, lasa mi khat, lasa mi khat inah solo ahi zong inah, trio ahi zong, khat tungsiah ahi zong inah, Pasian min phat, Pasian thu gen pen a kilawm pen a hanciam nuam, i hanciam kum ding ahih maninah, hih tungah lasa khat na hih zenzen leh, gentehna hih bang zang lo i tak cianga solo sa na hih leh, hih khawng a na din pen kilawm mahmah hi. Bang hang hiam cih leh pulpit pen a center pen a kikoih ahih cianga, ahih kei leh na din vel hih tengah hoihtaka ding lel ding zong phamawh lo, na mun ah na ding zong phamawh lo. I pulpit pen a center, a laizang pen a kikoih ahih maninah i focus ngeingei ding. Li a quartet ten la na sak vua leh, hih khawng a na li vua na om ciang i omdan khat nuam mawh ahi ve. Tang kei deuh vo, hua dan om la hoih dih vo, i cihcih i lungsimah kha galdona hong tung, tampi hong tung man maw? Tua tak ciangah a center, pulpit pen a center pen ahih maninah, hih lam a nih, hih lam a nih, hoihtaka ngaihsun siam ding. Bang hang hiam cih leh ei Pasian min a kilawm penpen a phat nuam ih cianga, mani kizaih ah le zong tua bang mah mate, a center pen ut. Tua tak ciang ei pawlpi bang pen nekkhawm a nuai-ah koih inah, sabuai koih ciangah hih tawh a kitang lian penpen, pak suangte bang a kitang thei lian penpen hong koih in siam mahmah, i pak suangte khempeuh bang thupi mahmah hi ve. Gentehna hong kitang lian kei leh etlawm lo, pulpit etlawm zah etlawm lo, biakinn sung etlawm zah etlawm lo. Pasian etlawmna hong kalna, na etlawm khit tak ciang hong bia pan hong ci sam lo. A kilawm penpen Pasian a bia ahih maninah i hanciam ding cih tua gen hang. Tua tak cianginah thupatna, sermon pia ding ahi zongin, hun tomno lungdam kohna a nei ding ahi zonginah, i patna lian pen thupi mahmah hi. I patna lian le i tawpna thupi mahmah. Video na kizaih leh gentehna in movie bang kizaih leh zong i patna le i tawpna thupi mahmah. La i phuah ciang zong i patna le a tawpna a mal ding kingaihsun ahi ve la, a sak nop ding, a khawl nop ding ci kinak ngaihsun mahmah hi. Tua man thu i pat tak cianginah, mipi pen a lawp mahmah dana i gen theih kisam. Khatkhatte inah, ka laisai tuni an ne nai lo maw, maigum bekbak thei siu cia, mang hoih lo sang pai maw khawng ci thei ahi ve. Hih tengah a gen khat peuhpeuh inah. Ahih kei leh khatkhatte inah ka laisai Topa hoih kal khat sung Topa hong ompih inah, I ngetkhak lo nangawn Topan thupha hong pia in ci-in mipi khempeuh biakinn sung hong maingalsak kammal om ahi ve. Tua ahih manin ah mipi khempeuh a dam lo zong om kha ding, lungsim a suakta lo zong om kha ding. Ahi zong hih tengah pulpit pana thugente gen dandan a min hong sa hi pian ahih tak cianga pulpit pan i thupat cil a i gen dan thupi mahmah hi. Thulu nei in ah tua tawh nambat thum tawh genkhawm suk pah ni in ah, sermon mi khat, lungdam ko mi khat in ah thulu nei a hih pan thu i gen ngeingei leh sermon tawh genteh ni ei. I thulu pen itna ka gentehna. Itna thulu gen ding pen na thupatna na gentehna itna tawh a kisai lo lua pen tua peuhmah hel kha lo ding. Na lungsim sungah nang na thulu gen nai lo a yang, i din to a, ka laisai vekin ding to ni ei. Eite hong it i Pasian in ah a mit nauta bang hong kemin ka laisai khat le khat hong ki-itsakin hong kilawmtasakin na thulu tawh kituak na thupatna zang ding. Tua thupi mahmah hi. Tua tak ciang thupat hun ciangin kamciam nei mi na hih leh na kamciam tangtungsak ding. Bangte kikamciam, tuni bel sawt vei hong gen kei ning in ah, i hun zong sau khin pian, kincing khin pian ahih tak ciang, lam zong hoih bek khin ta, lungdam kohna zong tam, kicing khin pian ta, men thu tam hong gen lo nawn kei ning na cih leh sawt gen lo pah ding. Nailang bel hong khen sawm kei ning, nailang ciang tawh hong khawl sawm ning na cih ngeingei leh nailang khen nawn lo ding. Nang kiciam ding a kuaman hong sawl lopi. Nang le nang mipi mai kiciam na hih cianga na kiciam ngeingei leh tangtungsak ding. A yang na kiciam banga khawl thei lo lam na hih leh kiciam vet lo ding. Kiciam ding a nai lopi mah tawh. Kilamen-sak in ah, kha galnona nasia lua a i sungah kikoih gawp thei maw? Praise and worship te hong tuah bangmah hi ei. A tawpna kuana thukhut kilapsak pen khat veivei hong zang makai om ahi ve. Khut hong lamsak in ah a khiat ding peuhmah hong ngaihsut nawn lo in ah, a tang laklawh khat ah hong lamsak in, a tang, tang nih tang thum hong sasuak in ah, sasak in ah, na khe phot un ci la om lo in, lapsuak ding la lapzawh ding la hi lo in ah, Pasian nasepna le ei khut kikalah i lungsim tavai man e maw? Tua tak cianga tua dan nam khempeuh, kamciam nam pulpit tung pana makai khempeuh in ah i kamciam dan kisam mahmah hi. Tua tak ciangah awbawl dan le mainul dan, zat dan. A hun dungzui-a natgual tam mahmah hi maw, US mun khempeuh. Kha veve, i cih pak khong pen i pauh mahmah hun om thei e. In, deitaka lala in lawmpan a nal khit cia valh kik ci khawm thei e maw? Tua i tak cianga na i sungah mipi zak dingah a kilawm lolo amah le a nunglam bang tawm hi cih pian dinginah, tawm nga pian dinginah. Ei le ei i kitat nai thei le kisiansuah ding hoih hi. Tua khit tak cianginah kei bang ka dang a keu thei nam hi in, cilphuan khong, suahvei paulian khong a om thei nam hi inah. Tua ahih manin i pawlpi inah tuate ading ci-inah hong kingek bawl mahmah inah, hihte pen napkin ci hiam aw khat in a nel mahmahte hong kikoihsak ahih maninah, a pongman ei siam dandan, sitai i sak theih dandan inah hih dinginah, tua pen ciah pai ziazua lo dingin, ip sungah i koih maw, a kimu lo dingah mun khatah koih dinginah, tua khempeuh zong i preaching, i sermon a pai hi cih pen ka gen nuam hi. I nuntakna, i gamtatna, i hekna khempeuh tua pen pai hi cih pen gen nuam hang. In, a hoih thei penpen a, a kilawm thei penpen hih ding i cih mah banginah dan kibang lo hi. Kei bang mai hih dan tawi leng a pai kawikawi, a kileh kawikawi mi ka hi ve. Khat ciah om suak, sangai ciah pai kawikawi nuamsa inah. A hianga hih dan a om suak a lawptaka thugen theih dan pen ka kisinsin hi in. Kei zong siam lo, ka sin ding tampi tak om. I vekin zong i siam dan, nop i sak dan kibang kim lo ding. Ahi zongin a thupi mahmah bang hiam cihleh, a pai kawikawi mi khat pen pai kawikawi lo kisin huai hi. Khat a om ngeungau khat zong pai kawikawi thei a emotion neih zong kisin huai veve hi. I suahtak ding thupi in, mipi zong i suahtak ding thupi hi. Zat ngei lo ding pawlkhat cih pen mai nipi ah gen to ni in ah, PowerPoint a next ah pai ni in ah. Thugen siamna tuni in ah pen sermonte bek gen kha man lo, a dangte i gen ni ding hong hi zaw in cin. Praise and worship te i thupitna, a thupitna lam gen nuam ing. Praise and worship te nasep ding le a zaw deuh a i focus ding bang hiam cih leh, kikhopna mi khempeuh a suahtak theihna ding, mi khempeuh in ah i sermon pa, i speaker pa i thugen hoihtakin ah mipite a ngaih theihna dingin a lawpsak dingin ah a tawhkuang ding praise and worship te i focus lian ding tua hi. Lamna hong kia in kha nasepna tuamtuam hong kiat a leh tua bel bonus ci ni. Ei tentan piak theih hi lo ahih ciang. Tua manin ah ahi teh le praise and worship makaite in ah mai nipi a speaker ding pa kithei khol ahih manin ah na thulu bang hiam, bang thu gen ding na hiam cih hoihtaka dong dingin ah a thulu tawh kituak nam pen i la kisa leh la tawh lasate, tua khit tak ciangin ah i thugente a vekin hong kihual leh tua ni kikhop thu le la nuamtak kei kici hi. Tua khit tak ciangin ah hun ukte, hun ukte pen praise a bang tawh kibang hiam cih leh bawlung bet, kinak bet mahmah in khangnote zong uk in ah a setter-te tawh kibang ahi ve. A thawngte tawh kibang hi. A thawngte pen a thawng hoih le a sat haksa lo hi, sat nuam mahmah hi. A thawng a hoih theihna ding receive kisam hi. Tua ahih manin ah hun ukpa in nasep ding bang mipite suakta taka, maitaisak a, lawpsak a, thugenpa, speaker pa hoihtaka mipi in a ngaklah theihna dinga hun ukpa in nasep tua ahi ve. Ei, kei hun man ta in ah, tun hun a man kuan ding hi ta in, ci-a ei hun man nading khawng a hun kipiak pen hun ukte nasep hi lo hi. Tua tak ciangin ah thunget makai hi leh zong, thunget i makaih tak ciangah tuni thunget makai pan tentan hong pia in cih tua ni ahi kei buang leh mipite na thu tampitak a nget theih nading, ahih kei leh lungdam kohna tampitak a kikoh theih nadinga hun uk ahi ve. Thungenpa i hun uk nasep pen tua hi. Tua hi lo a ei hun tawh a bei a leh tua ni i hun uk pen a kifawl cihna hi. Tua nasem deh ei hong kiseh hi lo. A hiang a i hih leh i fawl hanga mawhna lianpi hi lo leuleu in ah Pasian tua dan a hong makaih ni i cih theih zong hoih veve. Tua khit tak ciangin ah musician tumte zul gen to suakta ni in ah, musician tumte pen tuni in ah sermonte lakah kihel khat hi. Praise and worship te hong kipan ding hi ta. No na kigin ding uh bang nai 11 a tung in ah la sin bek hi lo in ah na pat dan le na khawl dan ding na sin ding uh hi. Ei biakinn bel hun meisang kei bang gen thei zel, tun zong kigen kha zel in cin. A la kipan ding, gen dan in ta masa khat in ah, maitawi khat in ah, one, two, three, pan ni. Hong cih masiah drum khawng mawk satsat lo ding, mawk tumtum lo ding, na tum ding ahih leh nang i chord pen, nang i skill khat hoihtaka na kiging ding, a etlawm mahmah nang na kiging khol ding. Tua kisam mahmah hi. Solo a kisak ciang zongin la peuhpeuh a kidin tak ciangin ah music khawng na mawk gingin lo ding, a bass khawng na mawk zutzut lo ding. Khat, nih, thum, li, a veka pan lian ding. Tua masiah gingsak lo ding. Tua khempeuh zong sermon kikhop nopna a pai hi. Hun tom zangte, special number i cihte tawmkhat gen ning ei. Pawlpi in ni thupi kinei, lungdam bawl, kum thak, local conference, Palm Sunday, nupi, nu ni pa ni cih ahi zong, PYD khangnote nipi, PLM te ni Mission Sunday cih khawng, Sunday School Department Day cih ni thupite ah kha lam pana gen loh theih loh, gen kei leng hih dan thuak ni na cih nam ai tangial kei leh hun tom ngen ngei kei in, hong kiseh kei nak leh. Tua pen i kikhop a nopna ding hi. Nang hun tom zat mana kikhop nuam lo a ci hi lo. Hun thupi ahih nak leh hong kiseh kei leh hun thupite ah hun tom ngen lo ding. Special number zong na neih ding ahih leh hoihtaka board nam tawh a kiseh nam om ahi ve, hun thupi taktakte ah. Sek nei kei leh din loh theih kisekna pen piangthak taktakte nuntakna bang hiam cih leh ama nopsakna sangin a pumpi kidekzawhna, kisekzawhna le sianthona thupisak zawk ding ahi hi. Piangthak taktak Pasian tanu tapa ing i cih leh ei nopsakna sangin Pasian minthanna ding i pumpi kidekzawhna, kisekzawhna, sianthona i thupisak zawk ding ahi hi. Ahi zongin a tawpna ah i hun zangpa ei deih zah in ah, den a ka gen teng dan hong hih thei lo. Ahih kei leh tua dan lam a ngaihsun lua hi lo. Tuni bel kei hun zat ni hi in ah, kum khat a khat vei ngah hi in cin, a ut bangah hong gen a om phial leh zong mipi in ah i theihsiam ding hi leuleu hi. Tuni thangah huai kei sam ei, i kikhop hul sam ei cih kuaman khensan ngei lo ding hi hang. Nang hul na sak mahmah ni in ah, nih le khat tha a ngah mahmah ni zong hi thei hi. Pasian in ah na a sep dan pen khat guakin khentat ding hi het lo hi. Ang pulpit mai a ding ding, lasa ding, hun uk ding, hunpi zang ding khat pen a theih tawp suah in ah ki-ap ding a, Lai Siangtho sim ding a, Lai Siangtho bek hi lo in ah ama thu tawh kisai lai dang tuamtuam, ei pau, ei theih pau tawh simin nakpi tak a kigin ding hi a. A yang tua ni a ama omdan bangbang mipi in ah, aw Topan tuni in ah hih bang dan a na sem ding a, tuni in Topan hong phal hi ei, ci in ah mipite in ah mawk khensat pah lo in ah, tha ngah kei lua ing, i kikhop nuam kei lua, ci ngei lo ding hi hang. Topan ama nasep khiam tuan lo hi. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Hun zawhna kei ah, zawhna kei nong nei ning in ah, tua ciang praise and worship te hong ding Topa hen la, kei bang kei Bible study kei hih sungah zun thak hun hong ngei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh i hong in hong kei zong a thate paipai veve na ih ciang vua, an dang cuang lo ih ciam maw. Tua in ah i vekin ding to ni ei. Bible study siate in zong, a leh cia i pawlpi vaihawmna hi in ah, a khauh nihna hi ta in ah, kei hun khauh nihna hi in, tua hi in ah siate hong gen thute zong, offline ah kingai thei kik, ngai kik zel ding hi hang, thu manpha tampi tak kihel kha hi. Tua tak ciangin ah ei a gen lamte in zong nipia mah tawh kibang hi. Bawlung nipiate a bawlung sui a siam pente hi tuan lo hi. Ei mahmah in i hanciam ding vive ahih manin ah, tukum 2024 thugen siam pawlpi a khang ziahziah ding Topan thupha hong pia ta hen. Siate ding bekin na ngaihsak kei vo. Upate ding bekin na ngaihsak kei vo. Khangnote siam na sawm leh na kisin ding hi. Halleluiah. A kisin mite Topan siamna pia ding hi. Topa Pasian tuni in ah thugen siam manin hong zang na hi kei a, ahi zong nangma thu pen thuk mahmah in, zai mahmah in, siangtho mahmah ahih manin, nangma thu ka gen ding uh ciangin ahi zongin, nangma min ka phat uh ciang ahi zongin, Topa aw, nangmah hong zahtaksa in, nangmah hong lausa in, aw Topa aw, nangmah hong itsa in, hong ngaisa in, lawmta bangin, ahih kei leh kumpi na hihnate, bangkim na hihna khempeuhte ka lungsim sung vuah, aw Topa, hong thaksuahsak inla, ka lungsim khempeuh, ka hatna khempeuh uh, ka pilna khempeuh, ka siamna khempeuh, ka kha khempeuh tawh nangma min phat a, nangma thu gen a, nangma nemna sem dingin pawlpi mimal kim ciat leh hih tuni a ka gen ahi zong, mailam a ka gen ding thute a za mimal khat ciat tungah nangma Kha Siangtho na hong sem ta in. Hun le vaite khempeuh mabante Jesu Khrist nangma khut sungah thakin kong ap hi. Khut beng ziahziah ding hi hang. A nuamin tukik nei le lungdam hi. Hello. Happy New Year cih lah hi deuh kei ven. Sunday masa, 2024 January kha Sunday masa hong zangsak Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tukha suak, kha thak suak khempeuh mai-ah kigual unla, lungdam kohna thungetna khat neihsak ding hi hang cih tua Jesu min tawh kipulak hi hang ei le. Ei no, tukha suak teng maw? Yang neh phei vo hi tukha suak teng a kithei zaw deuh, numa nang zong pi man ci ta ni maw? Ya, mai tawm khat. A dang i om lai hia, tukha suak, January kha suak teng hehpihna tawh pai vo le. A om kei le ei tengin nakpi takin thu ngetsak ni le, apna, thupha piakna, a maban a limcin nading thu ngetsakna nei ziahziah ni le. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa lungdam lua ung ei. Hunin Topa Pasian aw. Vanglian, kote ka biak hi Topa Jesu Khrist ka Pasian aw, 2024 January kha nipi masa hong zangsakin, tuni-in Topa hih lai-ah pulpit mai-ah ding Topa tukha suakte cidam takin Topa biakinn hong zuan thei-in, Topa nakpi takin damna le nopna hong pia Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta in. Amaute nuntakna hong pai thei ei, hong pai thei lo pawlpi sungah tukha suak khempeuhte nuntak khuasak ziate cidam tak le ludam takin nuamsa in, nite khate lungnopna, khamuanna, cidamna le nangma thu sungah nopsakna thupha tawh a zang ngiat dingin, aw, hong pai nite khate mahmah zong nangman ni hoih kha hoih, ni manpha, sun manpha, zan manpha a suak dingin thupha hong piaksak in. Tuni hong paipih uh natna om le zong damsak in, lungkhamna om le zong tuisuaksak in, lungnuam takin ciahsak inla, cidam ludam takin Topa nite a zang dingin hun hoih hun manpha hong piaksak in. Biakpiakna le phatnate nuamsa ngiat henla, pilna sinte, siamna sinte zong kui tungin, lawhcingin, daupai-in nuamsa a, na maipha mu a, mite maipha mu a, nasem silbawlte zongin sepna bawlna khempeuh a lawhcinna hong piaksak in. A beisa kum sang tu kumin nuam a sa zong ngiat dingin, na vangliatna in na vantung mite in giahphualsa na vangliatna in tuam a, na hehpihna a sang ngiat thupha hong piaksak dingin, ka Topa Jesu Khrist ka Pasian na min tawh thu kong ngen uh hi. Lungdam ei le. Halleluiah. Topa nang tungah na lian sem nuam ngiat hi. Amen. Topa nang tawh na lamdang sem nuam ngiat hi. Topa nang tungah na lamdang sem nuam ngiat hi. Amen. nang kong bia hi. Nong ompih, na lian nong sem hi. Nang kong bia hi, nang kong bia hi. Nong ompih, kote laizang ah, nang kong bia hi, nang kong bia hi. Nong ompih, na lian nong sem hi, nang kong bia hi, nang kong bia hi. Lamhonpa, amen. Halleluiah. Na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Nang na hi. Lamhonpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Amen. Nong ompih, ka lungtang sungah, nang kong bia hi, nang kong bia hi. Nong ompih. Amen. Halleluiah. Lungdamna nong pia hi. Amen. Nang kong bia hi, nang kong bia. Nong ompih, ka nunna uh nong hei hi, Jesu. Amen. Nunna nong hei hi, nang kong bia hi, nang kong bia. Nong ompih, nong puah ka lungtang Jesu, nangmah nong puah pha hi. Halleluiah. Nong puah ka lungtang, nang kong bia hi, nang kong bia hi. Lamhonpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Oh, halleluiah. Lamhonpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Nang in lamhonpa. Lamhonpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Lord, you are waymaker, waymaker. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Hallelujah. Even when I don't feel it, you're working, Jesus. Hallelujah. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. You never stop. Hallelujah. You're working. Even when I don't feel it, you're 44 gal khempeuh zo a, gal a maikah hi hang, amen. Tuni le 30 ah tua Satan zetna khempeuh, Satan i ettumna khempeuh, guallelhna khempeuh i nusia gualzona tawh tuni 20 long gal kahpih hi, amen, halleluiah. Tua phat ziazia ding hi hang. Khua hun kikhelin, hui nungzia kidang zo, nong itna kipin kikhel ngei kei. Mualte kilingin, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding, mangthang ngei lo ding. Khua hun kikhelin, khua hun kikhelin, hui nungzia kidang zong, nong itna kipin kikhel ngei kei. Mualte kilingin, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding, mangthang ngei lo ding. Kidang hong pang gal hiam kip lo ding, khua mia thupi nawk hang lau kei ding. Ei lam hong pang pa muanhuai hi, guallel ngei lo hi. Khua hun kikhelin, khua hun kikhelin, hui nungzia kidang zong, nong itna kipin kikhel ngei kei. Mualte, mualte kilingin, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding, mangthang ngei lo ding. I lam hong pang, i lam hong pang gal hiam kip lo ding, khua mia thupi nawk hang lau kei ding. Ei lam hong pang pa muanhuai hi, guallel ngei lo hi. I lam hong pang, i lam hong pang gal hiam kip lo ding, khua mia thupi nawk hang lau kei ding. Ei lam hong pang pa muanhuai hi, guallel ngei lo hi. Lau nei lo, lel nei lo, a galhau Jesu, sihna tuancilin a gualzo pa. A hangsan a muanhuai a tha Jesu nei hang, amen. A hangsan a muanhuai a tha Jesu, na khempeuh nang a ding pai lua. Lau nei lo, lau nei lo, lel nei lo, a galhang Jesu, sihna tuancilin a gualzo pa. A ha, shake, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, say, hey, ha, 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 ha. And I can take and make it, shake it, shake. Hey, ha, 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 ha. I can take it, take it, shake it, shake it, shake it, say, hey, ha, ha, ha. Hey, ha, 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 ha. Hey, ha, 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 ha. Hey, ha, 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 ha. Hey, ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, say, hey, ha, ha, ha. Hey, ha, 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 ha. Hey, ha, ha, ha. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, say, shake it, shake it, shake it, shake it, make it, shake it, shake it, say, hey, ha, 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 ha. Hey, ha, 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 ha. Shake it, shake it, make it, shake it, shake it, make it, shake. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, say. Shake it, yeah. Shake it, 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 say. Ha, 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 ha. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, say. Shake it, shake it, make it, shake it, shake it, say. Hey, ha, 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 ha. Hey, ha, ha, ha. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, make it, shake it, make it, say. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, say. Shake it, make it, shake it, make it, say. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, say. Shake it, shake it, say. Shake it, shake it, make it, shake. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, shake it, say. Shake it, shake it, shake it, shake it, make it, say. Hey, ha, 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 ha. Hey, ha, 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 ha. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, say. Shake it, shake it, shake it, shake it, make it, say. Shake it, shake it, shake it, make it, shake it, shake it, say. Shake it, make it, shake it, make it, shake it, shake. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, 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 ha. Shake it, shake it, make it, shake it, shake it, make it, say. Shake it, make it, shake it, shake it, make it, shake it, say. Shake it, shake it, shake it, make it, say. Hey, ha, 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 ha. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, shake it, make it, so. Shake it, shake it, make it, shake it, shake it, shake. Shake it, make it, shake it, shake it, shake it, shake. Shake it, make it, like it, shake it, like it, make it, shake it, so. Shake it, shake it, make it, so. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, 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 ha. Shake it, shake it, make it, shake it, so. Hey, shake, shake it, make it, shake it, make it, so. Shake it, shake it, make it, shake it, shake it, shake. Shake it, shake it, make it, shake it, shake it, shake. Hey, ha, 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 ha. Hey, sha, ha. Hey, sha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, shake it, so. Shake it, make it, shake it, make it, shake it, make it, shake it, make it, so. Ha, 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 ha. Hey, ha, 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 ha. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, so. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, so. Shake it, shake it, make it, shake it, shake it, shake it, so. Shake it, shake it, make it, shake it, shake it, so. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, so. Shake it, shake it, shake it, make it, shake it, shake it, so. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Shake it, make it, shake it, make it, shake it, no. Shake it, make it, shake it, make it, shake it, so. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, so. Shake it, shake it, make it, shake it, shake it, shake it, so. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, shake it, so. Shake it, make it, like it, make it, say. Shake it, shake it, make it, shake it, shake it, so. Shake it, shake it, shake it, shake it, make it, so. Hey, ha, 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 ha. Hey, ha, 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 ha. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, shake it, make it, shake it, shake it, shake it, shake. Shake it, shake it, shake it, shake it, make it, say. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, shake. Shake it, shake it, make it, shake it, shake. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, shake. Shake it, shake it, shake it, make it, shake it, shake it, so. Shake it, shake it, make it, shake it, say. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, shake it, so. Shake it, make it, shake it, make it, shake it, shake. Shake it, make it, shake it, make it, shake it, shake. Shake it, shake it, make it, shake it, make it, say. Ha, ha, ha. Shake it, make it, shake it, shake it, shake. ha. Can can bacon, can bacon, Joe. Can can bacon, can bacon, say. Can can bacon, can can say. Can can bacon, can bacon, sa. Can can bacon, can bacon, say, can so. Can bacon, can bacon, can sa. Can bacon, deacon, di. Can deacon, deacon, chicken, deacon, chicken, bacon, sa. Can bacon, chicken, bacon, say, can sa. Ha, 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 ha. Can deacon, bacon, chicken, lion, die. Can deacon, bacon, so, can bacon, chicken, so. Can bacon, chicken, say, can say. Can chicken, bacon, chicken. Can chicken, bacon, chicken, bacon, chicken, so. Can bacon, deacon, bacon, so. Hey, ha, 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 ha. Can bacon, chicken, bacon, so. Can chicken, bacon, chicken, chicken. Can chicken, bacon, chicken, chicken, say. Hey, ha, ha, ha. Can chicken, bacon, chicken, bacon, say. Can chicken, bacon, chicken, bacon, say. Can chicken, chicken, chicken. Can chicken, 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 say, can chicken, say. Hey, ha, ha. Can chicken, bacon, chicken, bacon, so. Can chicken, bacon, chicken, say. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Can bacon, chicken, bacon, say. Can bacon, chicken, bacon, say, can chicken, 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 so. Can chicken, bacon, di. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Can chicken, bacon, chicken, bacon, say. Can chicken, bacon, chicken, bacon, say, can chicken. Can bacon, deacon, bacon, chicken, sa. Ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Can chicken, bacon, chicken, bacon, say, can chicken. Can bacon, deacon, chicken, say. Can bacon, deacon, deacon, chicken, so. Can chicken, bacon, chicken, bacon, so. Can chicken, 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 bacon, sa. Hey, ha, ha. Hey, ha, ha. Hey, ha. Hey, ha, ha. Can chicken, bacon, chicken, bacon, sa. Can chicken, bacon, chicken, bacon, so. Can chicken, bacon, chicken, bacon, chicken, chicken, say. Can chicken, bacon, chicken, bacon, say. Can chicken, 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 say, can chicken, say. Can chicken, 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 say, can chicken. Can bacon, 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 chicken, say. Hey, ho, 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 ho. Hey, ho, ho, ho. Can bacon, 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 chicken, so. Can chicken, bacon, say. Hey, ha, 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 ha. Can chicken, bacon, chicken, bacon, say, can chicken, so. Can bacon, bacon, chicken, say, can chicken, so. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, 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 ha. Hey, can chicken, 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 so. Can chicken, bacon, chicken, chicken, say. Can chicken, bacon, chicken, bacon, say, can say. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, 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 ha. Can chicken, bacon, chicken, bacon, so. Can chicken, bacon, chicken, bacon, say. Can chicken, bacon, chicken, say. Can chicken, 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 so. Can chicken, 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 say, can chicken, so. Hey, ha, ha, ha. Can chicken, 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 so. Can chicken, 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 so. Hey, ha, ha. Hey, ha, ha. Can chicken, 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 say. Can chicken, bacon, chicken, bacon, chicken, say. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Can chicken, bacon, chicken, bacon, so. Can chicken, bacon, chicken, bacon, say, can chicken. Hey, ha, ha. Can chicken, bacon, chicken, chicken. Can bacon, bacon, chicken, bacon, say, can bacon, chicken. Can chicken, bacon, chicken, say, can chicken, sa. Hey, ha, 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 ha. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, Jesu lungdam ngei Topa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 I vekpi in Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Oh, tukum a i Lai Siangtho mah bangin ah, tukum sung tengin ah Topa in ah hamsiatna pan thupha hong laihsak ngiat nading thu ngen ding hi hang. I tukum sungah Topa in ah, oh, lampi a kikhak mite lam honna hi ngiat ta hen la, oh, nang nuntakna, nang innkuan bangkua sungah Topa in na lamdang hong sep kum hi ngiat ta hen. I vekpi in ah Topa, oh, nang deih bang piang zaw ta hen ci-in ah tuni in ah, oh, lungdam kohna le i vekpi a ki-apna khatvei nei ngeingai ding hi hang. Oh, hallelujah, Topa, lungdam. Oh, hallelujah, amen, Topa, nangmah in Topa. Nangmah in Topa, kote deihna sangin nangmah deihna bangin hi zo ngiat a Topa. Nangmah tawh kikhuak ngiat a Topa, nangmah tawh lawmta banga, oh, ka om kum uh hi ngiat ta hen Topa. Oh, nangmah in Topa, nangmah deih banga nungta Topa, ka nuntakna bang Topa. Nangmah tel semsem a Topa. Nangmah tawh kithuahna thuk lut zo ngiat a Topa. Nangmah telna Topa tel semsem a Topa, nong gualzawhpih ding Topa, tukum Topa. Nangmah nong gualzawhpih ngiat ta. Hallelujah, amen. Amen, amen. Topa lungdam ung ei Topa. A beisa hunah Topa nong ompihnate hangin lungdam ung ei Topa. Nangman ka mailam hunte zong Topa, nangmah khut sungah ka ngap ngiat uh hi Topa. Hallelujah. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. I vekpi a sakhawm ni. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. Nang tawh, nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. Tua Kha Siangtho ompihna i khut beng kawm in ah, ngai penpen in beng ni, i vekpi in tu kik ni. Amen. Khai le, tuni 2024 Nipi ni masa pen i pawlpi bup in ah, ci-in ah pawlpi bup cih ciang bel khat le nih zong kikhawm zo lo thei, vai tuamtuam nasem ahi zongin ah zong om thei. Ahi zongin ah pawlpi bup hi photphot i cianga cidam taka innkuan a kikhawm thei zong om ding. Hih banga i pawlpi tu ciangin ah hun hoih hun pha le hun nuam tak hong pia i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni pen i mun i mual pen mun khat hi napi in ah nidang sanga kilamdang zaw deuh si cih khat in ah om in ah, kei bang hih biakinnpi ah ka kikhop a kipan hih tenga ka tut den pen tuni a kipan bye bye hi tai ve ko a dina pen. Hi in ah makai vaihawmte gel bangbang pen okay khua ci pahpah ding a. Halleluiah. Tuni in ah a bang a bang etlawm pahpah hi. I Pasian min tawh kalsuan le hang i hihna bangbang a nuam hi pahpah lel hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khai le, tuni in ah i pawlpi Topan thupha hong pia in ah, cidamnate hong pia in ah, biakpiaknate le i tate pen no bangci na ngaihsut ta mah. Kei pen nidang in ah zong ken zong zu na ngei kei ve. Ka tangval lai khawng in ah zong hi in ah i tate pen a lamdan uh kei ciang khat veivei i zu nek lai khawng a i paidan i hoihdan khawng tawh kibangsa pian teh pong ngawk in ah tua pen ka ngaihsut cianga a kilumlet nuntakna. I tate pen zukham banga hoi piana nungkik zel hi ciah kihei noknok khawng a om pen nak lungdam huai luai Pasian min phatphat ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Kei ka sungah om mahmah hi ve. Ken et cih taka en kei. Nak lungdam huai lua hi ven. USA i zenzen hang a tate uh a lungkhampih mahmah thongkia tawh ahih kei leh a kiman tawh a tuamtuam a, a lungkham mi tampi tak om in. Tun ei teng i tate pen hih biakinn ah pai limlim ci pen, pai limlim bek hi lo, lamin kha sungah bual lailai ci pen hih kana lungdamna dih leitungah om ding maw? Ngaihsun leng pen nak lungdam huai lua. Tun ei nu le pate tu laitak dinmun ah pen a nawl a om zaw in ah, a nung a om zaw in ah cih bangin ah, tu in ah Pasian kalsuanpih in ah tuni zong Pasian deihna bang hi pahpah in ah a ol pian dan hong paipih cih dan hoi zongin ah, ahi bangbang pen Pasian kalsuanpih in ah pen lungdam pahpah ding hi hang. Khai le tuni in ah Topa in ah damna hong piak pen lungdam huai mahmah hi. Nuamtaka biakpiakna i piak theih pen lungdam koko ding hi. Joshua in ah, Joshua a lian 24 a neu 15 ah kong Lai Siangtho sim ding hi pah in ah. Amau hun lai-in ah zong milim bia hi zongin biakna tuamtuam tampi tak om hi ding hi. Note in ah pu le pate ngeihna, biaknate na bia uh ei phial zongin ah, ci-in ah Joshua in ah, kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi, ci-in ah hih lai munah i mu hi. Joshua a lian 22 a neu 15. Tua ahih man tuni-in ah i vekpi in ah Pasian nasem hi hang. Siate Pasian in ah ama nasem dia full time a piak hi a. Ahi zongin ah Pasian maipha zonna i vekpi a Pasian nasem hi hang. Biakpiakna le piakkhiatna pen siate en ding zong hi tuan lo a, upate en ding zong hi tuan lo a, mi et ding hi lo a, i Pasian i et ding hi. Tua hi leh pen mite tungah kingak nading om lo hi. Piakkhiatna, biakpiakna pen ei mahmah le innkuan, ei mimal mahmah Pasian min i phat ding a, kei le ka innkuanpihte in, ci-in ah Joshua in a gen bangin ah, a masa in ah ei le innkuanpihte pen naktakpi in ah kalsuan ding. Tuni pen Sia Khup in ah Bible study a hong makaihnate tha ka ngah mahmah a, kimakaihna, kalsuan dan zia pen nak takpi in i ngaihsut huai mahmah hi. Gentehna in ah hih si le sa vai in ah ci leng, ei u le nau omkhopna ahi zongin ah, kuakua ahi zong kihawh leng pen i phialkhang a hoih taka tu sitset ding pen innkuan in ah i pusuah ciang mi in ah tua pen kihilh leng hoih hi. Mi lengna khan, mi lengna khan hi kei zaw in ah, mi lupna khan teng bang lo teng ah tengmang lup lum kei, bok kei a ei Zomite kimakaih i ciang a tu dong paisuak gawp. Tua hi in ah, tua kipanin ah pen hih a kikhopna zong online pan mi nih le thum ka kihopih ten pen gamlum lua ci, paisi su kei ci, tua zong kidek mahmah kul ta ding hi. Zun suak mahmah i kei le zong dingding pai khakha cih bangin ah zong i om loh dih pen hanciam ding hi hang. Tun pen leitung bup hi pen tu mahmah mi in a en zihziah ahih cianga, tua pen deihtaka gam khangto leitung buppi muna ei om kha ahih cianga, tua bang dinmuna i om theih dih pen hanciam ding hi hang. Tua ahih manin ah, bangci dia, hih pawlkhatte bangin a gen uh cianga pen Sunday school kah loh ni bangin a pen, full bangci dia volunteer lang kipia sia siamahte ahi zongin ah, pawlkhatte bangin hih a mai-ah naupang teng bang kem ci ve, amau i khan tektek pen kem ci liang ahi ve. Tua hi in ah, hih khawnga sangsiate le, a kimakaihna uh ah tawmcik hih ci bek le zong i naupangte pen amau dai mahmah hi ve. Tun ei kiangah pen a daih theih lohna uh pen ei mahmah kisam masa ahih cianga, a sangsiate hong ci leh dai sitset pah lian hi ven. Tua ahih cianga tuni-in ah a kuamah ciat pen, i kihawh kipaina ahi zongin ah i omna na i pilvan mahmah ding thupi mahmah ding hi ci-in ah, tua khat pen tuni-in, ka lungsim ah hong suak hi. Tua ahih man innkuan mahmah in Pasian min phat ding hang. Tu ciangin ah kam nih khawng kong gen nop in ah, Pasian maipha zonna i cih pen mite engdem, mite elbawl, ahih kei leh mite sim hazat, haza cih bang hi lo ding. Ahi hanga si le sa nasep ahi zong, Pasian thusuak kipiak ci ahi zong pen i hanciam kul a, i dem kul ahi ve. Hih lian pen bangci dia, kei bang ei le ei in bel i thanemna khawng, i van gik puak khawng bangci dia ngaihsun leng bel biakinn zong i kai zawh loh hun zong ei mihing khat ciat om thei ahih cianga, ahi hanga haksatna pen i tuak zonga, lungkhamna pen i tuak zonga, ahih kei leh van gik khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh i puak gik van om le zong i Pasian mah nutsiat theih hi lo a, i Pasian mai mah i kihehnep ngiat ding pen, tua pen eite i mawhpuak ahi ve. Tua ahih man tuni-in ah Pasian maipha pen deihtak mah i zonnate sungah mi mahmah tungah kinga het lo a, ei le ei Pasian maipha deihtaka zonga ei mahmah in hanciamna, siate upate a diakdiakin pen Lai Siangtho sungah mite mai tong 2000 bang madawk ding ci-in ah a gen mah banga a kicingta bel khat zong om khang. Ahi zongin ah mite mai-ah madawk dinga i hanciam mahmah kul hi. Tu ciangin ah pen pawlkhatte pen thuhilh siamna, thugen siamna tawh a piak om in ah, gentehna in ah kei bang hong kigenteh leng pen ka neu a kipan pen kei pen hih UPC ah ka lut tung lian pen a thu thei vet lo ken. Lamna tawh man khai cianga lam in ah, tua pana a solo Pasian in ah, khuang tumna talent dan khat hong pia in ah, tua kipana ka pai tohtoh pen tuni dong mah pen kei bang thugen zong siam lo in, lawmte cia sermon dan lam zong hi thei lo. Ahi hanga Pasian in ah kei a dih ciangin ah hih banga, kha la sak khawng zong, Talent hau lua zong hi tuan lo. Ahi hangah Pasian a dingin ah hih ciang kipia in ah, i lamna i phatna tawh Pasian hong mat na hi. Pawlkhatte a thu tawh hong mat zong om ding. Pawlkhatte kha tawh hong mat zong om ding. Ci-in ah i vek a bel kha tawh zong kalsuan ding hi in ah. Tua pen hih ka gen nopna in ah, i Pasian maipha zonna pen nak takpi in ah i hanciam a, biakpiakna le piakkhiatna tawh i hanciam ding pen tuni in ah ei hih lai munah Pasian thupha hong piakna gamah i omnate banah i tate mahmah in Pasian min hong phat thei pen, tua mahmah pen lungdam huai lua sa ing. Tua in tuni thu masa in ah hih teng gen ing. Tu ciangin ah, tua i cih takin ah thu deihtakin ngai ding hi hang. I omna munah siate i thugen zong deihtakin ngai ding. Siate mahmah zong zahtak ngiat ding hi hang. Amau hoih le amau cin lohte pen, siate upate khawng zong kuakua pen mi i et le pen bel haksa ding hi. Ahi zongin ah amau din munmun ah Pasian a koih phot ahih ciang i zahtak siam ding tua pen thupi mahmah hi. Ci-in ah, tuni, hun beisa hi ta leh nidangin ah chairman pau zong ci-in ah kiom thei. Hun beisa in zong ka pau nuam kei hi. Tuni in ah tawm kong pau hi. In ah, hun khawng zong, hun tomno khawng zong ka nget nop hun tam mahmah. Ahi hang ka veina za gen thei lo, tua pana dena i zaksa bangma a kidek zo dih hi zong dih zong pen ngaihsun zel. Tua hi in ah, tuni in ah pen, Pasian a ding i veina bang zong hanciam ding hi hang. Tu ciangin ah tu laitak bangin ah khangnote bang kha lasakna ahi zongin, khuang tumna ahi zong hong suah a, deihtak kiap lecin Pasian na talent ding hong piak ahih leh zong hangsan takin kipia in. I khangno lai mah in i tha hat hi. Tua ahih manin tun khangnote deihtakin ah kiap unla, ei khuang khawng zong man un. Tua pen tha hong pia mahmah ing. Tu ciangin ah tuni Nipi ni masa pen kum 4 kum 5 sung pen chairman sem kha lian ing ei. Kum tung lian ta. Tua hi in ah Topa in ah na khempeuh a gel. Topa in ah na khempeuh a seh. Tuni in Topa in thupha hong pia ta hen. Khai le lungdam ing ei le tu in ah Khathak, pai khin ei. Maithak muangna le sumapna, Reverend Cin Ton Thang, sumpi dong dingte ahi zongin ah, sumpi dong dingte ahi zongin ah, aman hong sam hen la, tu in ah Siapa Jesu min tawh sam hi pah ni. Halleluiah. Halleluiah. Kum lui cidam takin ah hong zawhpih in ah, kum thak ni thak kha thak 2024 ah Nipi masa penpen anpal biakpiakna piakhawm ding a nuntakna, damna tawh hong oplum a vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Praise the Lord. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa kituakin pahtawi khawm dih ni ei. Tuni Nipi masa pen anpal hi a, biakinn hong tung zo lo zong om kha mai thei. Ahi zongin ah tuni adingin ah kum bul ahih mah bangin ah i vekin ah mi thak le mai thak i hi hi. Amen. Halleluiah. Chairman pu in a gen mah bangin ah i tutna, i mun, i mual, i talte zong tuni a kilamdang hi in ah, tutnate zong a kilamdang hi in ah, nidang a Kawlgam lim a bang a kikuikek i muhte pen san sitset hi in ah, eng sitset, san sitset a kimu hi ta hi. Tua hi in ah tuni Topa in ah ei a ding a kisam a sak zah a vantung manate zong hong khiat ahi cih, i pulak nuam hi. In ah tuni hih hong zang mai ning ei. I bel gen deuh ni hi hen la, bang hang hiam cih leh Kum bul kum kipat ahih manin ah, belpian in ah thuzaksaknate zong i pulak hi ding hi. In, hong kikhawm ngei lo mi thak liklek i om kha hiam o leh? Om lo hi a ngei mah tawh. Hale tuni zahtak bang takin ah hun hong uksak, hun hong kepsak ahi Upa Cin Gen Thang hi in ah, khan hong vak ding Senior Pastor Reverend Michael Lian ahi hi. Ciangin ah, mai nipi zahtak bang takin ah hun hong uksak ding Upa Nang Khan Thang, khan hong vak ding in ah Hunpi Reverend Cin Za Suan ahi hi. In ah, a banban in ah hong zasak vet ning in ah, zan ni in ah multicultural ci diam aw, minam khempeuh kipawlkhawm in ah, biakpiakna kipia thei in ah, tua lai zong music hong letsak ahi zongin ah worship eite, ei ate mah hi. Halleluiah. Pau nam tuamtuam tawh biakpiakna kipia in ah, nai 3 lianin kipan in ah, sumpi don sumpi ap thuzaksakna worship nai 1 sungah a vek a man in ah, hunpi pan nai 1 sung sermon in nai 2 a vek a man lian. Zek cing mahmah ve aw tua maw, lamdang peuhmah. Tua hi in ah, hun zek dante kician mahmah in ah, tuni in ah, tuni zong Topa in ah kal thak ah hong tonpihna kimu to zel hi cih i pulak nuam. Ciangin ah, thumna ah, Pa Gin Kap Thang te in ah tuni Pi Cing Khan Niang, Than Sang Len Cing suahkha ci-in ah lungdam kohna in ah, nekkhawm hong piakhia uh hi. Kha thak a ding in ah, kum lui i zatte tawh kibang nawn lo kum khat in ah thum vei piak ding in ah, pawlpi board te in ah gelna kinei in ah, a khat vei nading tuni kum thak in ah a kine ding ahi hi. Hong piakhia innkuante a lunggulhna bang un ah cidamna khansauna Jesu Pasian hong piaksak ta hen. Halleluiah. Nakpi takin i lungdam hi. Ciangin ah i gen mah bang ah biakinn, hiah January ni 2 ni in ah, i theih loh kal ci phial nei maw? En, nute pate, nungak tangvalte Topa na lawng in ah, biakinn na kipuah in ah, tutna luite kipaikhia in ah, tutna thak dolzate hong kizut thak in ah, hih dan in ah tukum kum thak tawh update na a tonkhawm ahihna thu i pulak nuam a, a sem a bawl a gim a tawlte Jesu Pasian thupha hong piaksak kik ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Ciangin ah tukum 2024 lungdam bawl hong khamkhol Pa Go Khup Tuang te innkuan, 2025 lungdam bawl la dinga khamkholhna a pulak Pa Thang Muan Lian te innkuan nihte tungah i lungdam a, i lungdam lahna in pawlpi khut beng ziazia ni. Halleluiah, halleluiah. A luangkhia pawlpi hi a, a piakhia pawlpi ahih manin ah hihte pen nan thei le khak thei lo in ah, Topan kulsa kuama kalh zong hi lo in ah, Topan kalhna pia ahih manin ah amau hong pulak hi. Praise the Lord. Nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Ciangin ah Pi Lem ten tuni pulpit etlawm takin ah, pak tawh hong zem in ah hong buaipih ahi, hong sepsak ahi Nu Gel Cing in ah, a lui ah a nu nuam ngai hi in ah, 2024 kum panin ah, a item i cian maw, a sep dan khat a kikhel om in ah, Nu Gel Cing in ah tukum bul panin ah, sep le bawl, pulpit zep tawh kisai in ah tanu hong sepsak ahi cih hih lai mun pan zong, a thakin ah Jesu min ah pulak kik hang. Topan a tanu a tate innkuan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah, i lungdam mahmah hi. Worship te, music te, media te, nakpi tak kilungdam a. Ciangin ah biakinn sung hong puahsak, a thak ahi kum bul hi cih mah bangin ah, 2024 kum bit sung, kum khat ai sung, mawhpuak hong la dingin ah, amau veina, amau lunggulhna tungtawnin ah Pa Thang Khan Gente hong kipan ta hi in ah, ciangin ah kiak hong metsak ding biakinn thak hi mate. Biakinn thak kiak hong metsak ding Pa Zei Nong Go Khup Tuangte hi in ah, hihte nakpi takin ah Mizote in ka dil loh zawk malsawmna cih i nget ngam loh zah dong a, Topan kisamsa amau tungah phutna hong tung in ah hong pulak khia, tuate tungah nakpi tak i lungdamna nan khatvei a kituak khut beng Topa phat khawm dih ni. Halleluiah, halleluiah. In ah nakpi takin ah i lungdam hi. Sumpi teng kaihkhopsak dingin ah Pa Pa Khen Khan Sut, Pa Kap Za Cin, Pa Lian Tuan Paute, amau a thuman ah pulpit lam hong zuan dingin ah Jesu min tawh ka sam hi. In mipite i vekpi in ding khawm dih ni. Mipite i vekpi in ding khawm dih ni. Kim thei uh tam maw? A mailam hong zuan uh hen la, tua sungin ah kum kipat kum bul ahih mah bangin Lai Siangtho simna hong nei ding hi. Malakhi Lai Siangtho a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong zet un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Lo panin a piang nante uh kauphe ka nesak nawn kei ding a, na lenggui uh gah pha mahmah ding hi. I simkhiatna kammal a thakin ah khatvei i tanciat a dingin ah Jesu Pasian in sathau nilhsa thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Nakpi tak lungdam in ah om thei lo hi leh Pa Deih Mang sam mai dih ning e, Pa Deih Mang in ah, sawhkhol i ci dia maw, hak dom in ah, mah cial hang ei. Tuni i an palbawm omna zong hih lam i et leh hih lam na kikhin in mate. In, ya, vum nei nai ei. In kum thak kha thak an pal pen kilawm mahmah maw. In sumpal zong pawlpi mite na khia ciatciat uh a, Sayan Lianten kiciantak na len in ah, kum bei ni in ah, PLM nupiten zong la ip siate khat teng pia in ah, nek theih pal bek hi lo, sumpal nangawn a khia ngiatngiat, Topa a it ngiat mi siangthote hi hang cih zong pulak sawnsawn ing ei. Halleluiah. Nakpi tak lungdam in Topa mai-ah kiko in thungen ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Aw ka lung uh dam hi Topa, nangmah na hoih hi. Maw ka Pasian, halleluiah. Kum khat le kum khat kibenglet in Topa, a lui kum 2023 Topa, innkuan pawlpi bup cidam in Topa, mangpha hong khaksak in, nong gualzawhpih khin zo. Tu-in Topa, kum bul 2024, January kha ni 7 ni, nipi masa penpen an pal ah biakpiakna pia thei dingin nangma tonpihna le oplumna hong tangsak a, kote hong khuituah den vanglian Topa, na min kong pahtawi uh hi. Nuam mahmah ing ei Topa, tuni-in na mi siangthote tawh kholkhop nuam ka sa uh a, na mi siangthote tawh Topa nangma biakpiak khop mah Topa, tuni-in Topa aw, ka cim thei kei uh a Topa, ka cimtak thei kei uh hi. Nuam ei Topa, halleluiah, amen. Halleluiah, halleluiah. Na tate Topa, biakna paina sungah maw Topa, cidamna nong piak Topa, aw sepna bawlna pan Topa, gui le kah, tuni Topa an pal tampite kong tonpih uh hi. Aw hih antangte ahi zong Topa, nek thei tuamtuamte ahi zongin, aw sumpalte a kipan Topa, nang in a siangtho namtui in sansak inla, thupha hong piaksak ta in, a piakhia innkuan le mimal le bangkua sungah Topa, lawhcinna lianpi Topa, 2024 kum a dingin Topa, nangma khut mathakte nong ngaksak nadingin na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni Topa aw, nipi sumpi tawh, aw citpiakna tawh Topa na mai-ah zong bek tham lo Topa, sawma khat a hing kei a hi. Aw kei hong zet dih un. Vantung kongkhakte no tiarin na lianpi kong sepsakna na mu dih uh hi ci-in ah, aw nangman na Lai Siangtho pulak mah bangin sawma khat piakkhiatnate tawh, thuman le cihtakna tawh na maipha zong innkuante, mimalte le Topa, aw na mi siangthote bangkua sungah cihtheihna thupha gui le gahte tung ngiat ta hen. Jesu min tawh thungetsa thupha ka pia uh hi. Maw ka Pasian, 2024 January kha kum bul ahih mah bang Topa, tu kum bit sung tawntung Topa, nuamtakin lamzangtakin Topa hong kithuahpih inla, mimal khat ciat maban tekah Topa, ma kitelna lamzanna hong pia ciat inla, lamdang tak mah in Topa, aw teci panna lianpipi Topa, mimal bangkua sungah Topa hong tungkimsak ciat ta in. Ka nuam mahmah uh hi piakkhiatna, an palte ahi zong tuni-in, halleluiah, ka Pasian pakte, aw etlawm takin Topa pulpit hong zem, hong sepsak ahi a nugel cing ahi zongin, aw Jesu min a thupha ka pia uh hi. Hong buaipih PLM ahi zongin, aw halleluiah, amen, ka Pasian hong suansak, aw tanute tawh na thupha hong piaksak ta in. Aw nekkhawm Topa, na sah tanga ka nek ding uh khomun, aw na sih tanga ka dawn ding uh Topa lengga tui, hong piakhia Pa Thangnote bangkua sungah, hauhna, cihtheihna, nopsakna, hinsawt khansawtna, damsawtna, nopna, daihna, thuphate Jesu na min hong ngiat ta hen. Ka nuam mahmah hi Topa. Tuni biakpiakna hong pia zo lo, biakinn hong kal zo lo, hong tung zo lote hong Topa, aw, mai nipi ciang hong tun zawh nadingin lawpna kha thang honsak inla, tuni a sangin mai nipi a kim zaw a, biakpiakna nuam zaw semsem ah Topa, na tate nong tonpihna, nong muhsak nading zong na hehpihna kong ngen uh hi. Bangkim ah Topa na kithuahpihnate lungdam ko in, hawmthawh loin kiningcing hi ci-in lungdam ko in, piakkhiatna namcinte nangma minthanna thupina suak hen ci-in Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ap uh hi. Khut bengin vekpi in thukhawm kik ni, lungdam ei. Khai le hun tomno hong zang dingin a Nu Cing Nuam Vung amah Jesu min tawh sam hi pah ni. Halleluiah. Halleluiah. I vekin kum thak thupha ci ni ei. Ina tuni hun tomno, hun tomno cin khatvei ciang kei zong hun banga a hun khawng, hun tomno cin minute 10 val khawng kigen thei maw? Tua hong val zenzen a le zong maisak un cih hong gen nuam masa ing. Ina kei zong nungsung thawh leh ni, tukal thawh leh ni maw, tukal thawh leh ni a kipat a ka lungsim ah hih kum thak khit ciangin ah Topa hong ompihna, Topa in a thak a thangahna thak hong muhna, hong muhsaknate lungdam thu ko in ah, lungdam thu ko in le pawlpi mite tawh ama min phat khawm in ah, ama kammalte gen khawm ning ci-in ah ka lungsim ah khensat in ah, Sia Suan ka ho a le aman zong, kingah mah ei hong ci-in ah kei zong lungdam takin ah na sang in ah, aw, na kiging pah ning ei Sia ci-in ah ka kiging a, Topa in tuni pen a lamdang taka ka lungsim ah lawpna hong guan in ah, i lawp hun khempeuh a gen ding cih ahi loh hangin ah, i lungsim ah hong suak bang cia an bang hi leh a sa deuh mate, an khawng a sa ne leng lim deuh ahi ve. Ahi hanga a sa ahi, an khing pen, Sia Thawng Sen in a gen ciang an khing pen ne leng i gil puakpuak ci mataw. An khing pen ne leng i gil puakpuak cin. An i ngah thakte ci ni. Tha i ngah thakna, thu ngen i hih leh zong tha i ngah thakna, Lai Siangtho sim i hih leh zong tha i ngah thaknate pen Pasian hong ompihna tua kana lungdam ding om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i thangah thaknate pen gen kha zel ding hi hang ci-in ah tuni note tawh ka kikum khop nop pen bang hiam cih leh, ka thulu dingin ah, pianthakna, piangthak Pasian tate thuakna khempeuh pen Pasian tawh satna le Pasian i dantahna maw, Pasian thuhilhna hi khin lo hi ci-in ah ka thulu pen ka sausak mahmah a. Piangthak Pasian tate thuakna khempeuh Pasian thuhilhna, Pasian tawh satna hi khin lo hi ci-in ah kong tat a. Timote nihna a lian 3 a neu 12na hong sim ning. Khrist Jesu tawh kipawlin Pasian deihna bangin a nungta nuam khempeuh in bawlsiatna a thuak ding mah hi a, ci-in ah tua khit ciangin ah Philippi a lian 1 a neu 29na ah, bang hang hiam cih leh Khrist nasep ding hun pha zong note tungah a hong kipia hi a, Khrist upna tawh ama na a sem hi bek loin thuakna tawh zong a sem ding na hi uh hi. Halleluiah. Pasian tate, piangthak tate in pen Pasian i upna ciang bek tawh hi loin ah, thuakna tawh zong Pasian na sem ngiat ding cih pen Paul in hong gen ahi ve hiah. Timote nihna a lian 3 a neu 12na hong gen suk in ah, Pasian deihna banga a nungta nuam khempeuh in bawlsiatna thuak ding ci limlim hi ei. In ah bawlsiatna, tua khit ciangin ah, Khrist i upna ciang bek tawh hi loin ah, thuakna mahmah ngiat tawh zong Pasian na sem ding ci ve. A thuman thu taktak ngiat a, Jesu Pasian khat i sanna, Jesu Pasian sawltakte nungzui a, sawltakte upna thu gen a, thuman thutak gen a hong kibawlsia ahih leh pen, aw, lungdam ngei, hih dan hi ei, ka thuak nop cia i uan khan ding hi zaw e. I uan khan ding hi zaw in Pasian mahmah in zong pen, Jesu in zong pen bang na ci hiam cih leh, Johan a lian 7 a neu 7na, leitung mite gamtatna hoih lo hi ci tawntung ka hih manin amaute in kei hong mudah uh hi ci e ve. A hiang note hong mudah lo ci e maw? Pasian thu pen hangsan taka na gen nak le pen Satan tate in pen na na sa limlim ding hi phot e maw? Pasian tate in pen hangsan taka Jesu thu khawng na gen a maw, sawltakte nungzui, sawltakte bang amau a kisimmawh lua kisa maw taw. Hih lungdamna thu gen nawn kon a cih uh ciang amau lungdam lua in kipak lua e. Ko mite thute sang, mite hong gennate sang Pasian thu pen ka mang zaw ding uh hi ci hi. Halleluiah. Hong kisimmawh a, hong kibawlsiat zenzen leh zong hihte thuaktak mah hi, ka thuak ding mah hi ci. Khat veivei ciang bang, khat veivei ciang, mihing maw kinehno thei e, kinehno thei in, hih thu um khempeuh ci ni ei, Pasian thu um khempeuh, piangthak ta kici limlim khempeuh. Mi, i khitui luanna khawng nam nih nam thum a paigawp thei e maw? Inah, inn khawng a thu ngen in, biakinn khawng a thu ngen in, i vek a maw, i kiapna i zong thu um mi limlim khat i kalsuanna pen, khasiatna, lawmten a cih taka maw taw, Pasian kha sunga a lawpte na ukhak zo a cih pen a manna khat om lua e maw? Inah zong kikhasia baih, zong kidah baih inah, ahi zong khat veivei ciang pen i khasiatna pen bangci hiam cih leh kei bang ka ngaihsut ciang inah, aw, Pasian nung zuizui cia leitung mite dana la gamta theih tuan lo, a tua kawmkal teng lakah vangam zong i ngah tuan loh vehveh dih khawng, bangcia a sia a ngaihsun hi loin, i tate i lawp lohna, i pawlpi lawp theih lohna, i lawm i gual in Pasian thu a lungngaih loh luatna cih khawng maw? Khat veivei ciang ngaihsun leng pen i kah suaksuak e, i kah suaksuak in, tua khit ciang tua ahi lo, miten simmawh bawlsiatna, pampaihna, nenniamna maw taw, ei zong, aw, hih Jesu nungzui kei leng kei zong hih ci ek dih tang i cih hun khawng zong om ei ve. Min hong hai bawl khawng hun zong om ding. Kei bek hi lo maw, mi khempeuh min hong hai bawl hun khawng zong om ding. Tuate, tua hun ciang, aw, hih i Jesu nungzuih pen cin ei kigak tentan e, thuak hak kisa maw? Ken zong hih suk lel leng cin. A yang tua dan ding na hi lo e maw? Piangthak tate i nuntakna thuakna pen om hamtang ding ci hi. Halleluiah. Thuak ding. Galati a lian 5 a neu 22 pan 23 kikal a bang ci hiam cih leh, Pasian deih banga gamtate nuntakna, Kha Siangtho sawlna banga gamtate nuntakna pen thuakna, lungduaina, itna, maisakna cih khawng na om ahi ve. Tuate khawng pen piangthak taten i neih limlim ding e. I veka piangthak a kici hi leh i veka tuate nei a, lawm le gual khat peuh in tuang cia le zong thuak tentan mai maw taw. Kap nena pahpah lo a thuak tentan. Hangsan taka thuak tentan ding e maw? Hihte khawng leltak cin thuak sawm ding e. Kei bang khat veivei ciang nehno pahpah maw? Hih a yang bel kha lam bel ka ngaihsut nak le bel khat veivei ciang innkuan sung zong maw taw, innkuan sung hi ta leh, i tate hi ta leh, Pasian thu banga diktaka i pai nop mahmah ciang pen maw taw, amau a dik mahmah lai khawng zong gilo ek ek thei e. Tua hun cianga i bangcia i upmawh lohpi tak khata amau hong vel nuam gawp zah donga hong om thei cih dan maw? Tua pen ka cih ciang ko innkuan hi tuan lo maw? Na khat peuhpeuh na hoih khat sem dih hi o. Na hoih khat sem sawm le cin zetna hong pai pah e. Hong pai pah a hianga zetna i thuakna khempeuh pen Pasian i tawsatna le Pasian i dan, Pasian i thuhilhna maw, Pasian i dan hi khin pah lo ahihna pen Lai Siangtho sungah mu hi hang. Job i nuntakna bang en leng bang ci hiam cih leh Job i a nuntakna pen i et ciang amah pen ama i pianthakna a dik loh man, thu a man loh man, ahih kei leh a thuman luat man zong hi tuan lo ve. A thuman loh luat man zong hi tuan lo. A thum, Khristian nuntakna a gitna lohna, a dukdak loh mana dan a tuak cih zong hi lo ve. Job Lai Siangtho i sim ciangin ah, Job a lian 1 a neu, Job a lian 1na sung pan 42na kikal sungah en leng, Job i thuakna khempeuh pen maw, Pasian in a dantahna hi lo e. Job in pen Satan thu pia. Ahi lo, Pasian in pen Satan thu pia e. Ama mawhna hang hi tuan lo in ah, Satan kiangah thu pia in ah, Satan kiangah, hih ka nasem Job, amah bang leitungah Pasian a zahtak, khelhna mawhna khempeuh a pelh mi leitungah na zongzong mu zo kei ni teh ci e Pasian in. Ama i mawhna hanga a thuak ahi loh luatna pen Job tungah kimu ahi ve. Inah a Lai Siangtho mahmah a mawk gen i hih lohna maw? A Lai Siangtho mahmah hong sim khe ning. Job a lian 1 a neu 7na pan 12na hong sim ning ei. Topa in Satan kiangah, koi-ah hong pai na hi hiam, a ci hi. Satan in Topa dawngin, leitung khempeuh a lu pan a taw dong vak kawikawi in ka va phelhphelhna mun panin a hong pai, ka hong pai hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in Satan kiangah, ka nasem Job na phawk kha hiam? A paubang lo, a thutang, Pasian zahtakin gamtat hoih lo a pel, amah tawh a kibang midang leitungah na mu kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin Satan in, Topa aw, Job in Pasian hong mawk zahtak ahi hiam? Amah le a innkuan le a neihsate khempeuh na khut sung, na hutna in a kimkotah daikhan hi lo na hi hiam? Ama hihna khempeuh ah thupha na pia a, gen zawh loin ama neihsa pung hi. Ahi zongin na khut zanin ama neihsa khempeuh suksak lecin ama maitang, na maitang mahmah ah nang hong samsia pah ding hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in Satan kiangah, en in, ama neihsa khempeuh na khut sungah kong ap hi. Ahi zongin amah taktak na hih na su kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin Topa omna panin Satan a paikhia hi. Satan, Pasian in pen a nuntakna lo buang hih mang gai in ci e ve. Pasian in thu a piak maw? Pasian in thu a piak mana Satan in a bawl thei. Tua mah banga maw, ei zong i haksat tuahna khempeuh Pasian in a theih ahi ve. Pasian in a theih hinah, hih Saul bang ngaihsun leng pen, amah i, a man, kumpi Saul in Pasian thu a man loh mana Pasian in amah a buaisak ding kha nih in kha gilo mate, amah a toknawi ding, a nawngkaisak ding pen Pasian in pia ahi ve. Pasian in pia inah, tuate zong Pasian i piak mah e. Haksatna i thuak khempeuh Pasian in mu. Tua i cianga i haksat thuak khempeuh pen bangci a zehna hi cih zong hi gai lo inah, Pasian in a phalna mah a i tungah hong tu hi cinah Job nuntakna tungah mu i hih maninah, tuninah hih i Khristian nuntakna ah bang kalsuanpih leng hoihsa ka hiam cih leh, hih Pasian thu um, Pasian thu zui taktak, Khristian man taktak na hih nak leh pen na kim na pam pana hong kinawknawk ding. Ahi hanginah hih thuman thutak hong kinawk, thuman thutak tawh hong kinawk ahih leh bel ei i lungdam ding hinah, tua lo a, ei bangci a ei ma a ne chet mate, ei weakness hanga min hong simmawh hong bawlsia ahih leh bel, tua bel thu tuam khat e maw? Tua bel thupha lampi om lo e. Ahi zonginah Pasian thu i dinpih ngam mahmahna hanga mite in hong bawlsia ahih leh pen tua pen i lungdam kohkoh ding hizaw hi cih pen note tungah hong gen nuam hing. Halleluiah. Tua inah piangthak khin pipi mawhna khong, bangci a piangthak khin pipi, Pasian ta pipi mawhna bawlbawl cih leuleu zong pen, tua pen hi thei tuan lo e. Mawhna piangthak khin in mawhna bawlbawl leng pen dan mah mate, dena i gen tawh hong kibang lo e. Ahi hanga Pasian ta hing, piangthak khin hing, kei Pasian deihna banga, Pasian deihna banga a kalsuan nuam mi khat hing i cih leh pen, Pasian theipipi a mawhna khelhna khong i bawlbawl a le pen Pasian i tawsatna thuak ding i ve. David bang pen amah bangci a en i amah i hoihna bekbek i gen ciang, a hoih lohna zong i gen ding om e maw? Pasian thu pen khatkhat ten, ahi bangci a mi thangahna ding teng bek kigen thei. Ei bek hi tuan lo maw, ei khiang bek hi tuan lo. Pasian thu gen khempeuh online khong a gen leng, a thupha lam le a bang khat bangci a a lawhcinna lam, a nopsakna lam, a hauhsakna lam vive kigen gen in. Hih amah bangci a, ahi taktak, Moses pau cih dan le, ahi taktak pen, a gen ngam taktak pen kitawm mahmah e Pasian. I nuntakna mahmah in zong a zui i kam khong i khum daldal hang, i nuntakna mahmah tawh a zui ding pen mi kikhat mahmah, mi kikhat mahmah ahih manin ah, piangthak tate in i nasep ding tam cih taka tam, i nasep ding i maban tam cih taka tam in ah, hih pen Pasian ta hing, piangthak ta taktak hing i kicih leh pen, khelhna bawlbawl lo ding. Khelhna i bawl leh lah Pasian in a dan tua i a mawhna mate, i mawhna pen hong pai hamtang veve ding e. In, David zong amah khial in ah, a khelh cianga, David in, kamsang Nathan in pen taigua pai ve. Aman nang, na galkap pa i Uriah i zi laksak in ah, tua ciang, amah zong gal sungah, mataw, amah kuda i lianin a that ahih loh hangin ah, galkap hangte pen, gal hangte pen, gal hang a lauhuaina muna va koih in, tua pen a lauhuaina muna koihsak ahih cianga tua a si, ama i that mah ci leng kikhial lo ding ve. Amah zong khial in ah, tua pen kamsang Nathan in va tai ahi ve. Va tai in ah, a tai cianga David in, Topa mai-ah ka khial zo hi ci in ah. A yang kamsang Nathan in, he, Topa in zong na mawhna hong maisak hi. Pasian in zong na mawhna hong maisak hi. Ahi zongin ah, na inn sungah namsau kilawi nawn lo ding ci in ah. Namsau kilawi nawn lo ding ci ei ve. Tua a cih mah banga namsau kilawi nawn lo takpi mataw. In ah David inn sungah buaina haksatna bangzah takin tung amah zong, a khial khapak hi in ah. A inn sungah haksatna tung kisa a tanute, a tanu le a tapa, a tapa Amnon in a tanu Tamar pen hong ip la, hong luppih. Tua khit ciang, a luppih khit ciang deih nawn lo, mudah pah lai, mudah cih taka mudah. Tua ciang Absalom a tapa in heh luai cianga Absalom in that e. Amnon pen that. That in ah tua banga a inn sungah. Tua khit ciangin ah Absalom in pen a zi neute mataw, David i zi neu 10 a nusiat om ai ve. Tuate zong pen Absalom in na mawhpih hi lai. A innkuan bangkua sung zin cih taka zing. Kumpi takpi, a kumpi lukhu, a kumpi dinmun nusia in ah Jerusalem khuapua pai in ah Olive mual tungah kahto in ah tua bangin ah a lu khuh mataw, a lu khuh in ah kumpi takpi a kheguak khawng tawh pai. Tua zah taka, tua pen Pasian in hong maisak ing a cih hang pen aman a mawhna dan thuak veve ve. Ei zong pen Pasian ta hing ci in ah, bangci a Pasian maipha i zonzon, Pasian maipha zongzong leng bel Pasian in ahi ciang khat dia bel i lam hong honhonsakna om. Ahi zongin ah, tua i mawhna dan pen en kithuak hamtang veve hi ci in ah hih David tungah kimu thei ei ve. Tua ahih manin ah ei Khristian ta taktak a kicite in ah mawhna bawlbawl lo in ah Pasian in hong deih bang hiam, kei nuntakna ka kalsuanpih ding, kha nuntakna ahi zong, taksa nuntakna ahi zong ka fimkhul ding, ka kalsuan ding, Pasian deihna kammalte ka zuih ding bangteng hiam ci in ah i kingaihsut tawntung ding pen hih lai mun santak a mu i hih manin ah, tuni in ka thangahna eite tungah, Pasian ta hing, piangthak ta hing a kici i hih leh pen piangthakte i nuntakna kal a, piangthakte i nuntakna kankhia, piangthakte koici nuntak, piangthakte koici kalsuan ci in ah, leitung deihna bekbek pen i mit a liansak tawntung lo in ah tawm bek khen thei ding hi hang cih pen, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong in ah Pasian i deihna mataw, leitung khantohnate zong khangto mah inteh, tuate sang pen ei i mai ngat tawntung ding pen Pasian i thu le late hi. Halleluiah. Topan a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ing ei le. Ai le, lungdam hang ei le, tuna Nu Great Nuam lasa dingin ah, Ama Jesu min tawh sam hi pah ni, khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Kong lasak ding ahih leh Zion tate cih tawh tha la khawm ni. Lungdam hang ei. Pasian min phat theihna ahi zongin ah, Pasian thu i gen theihna cih pen i lungsim ah hong suak kei leh ahi thei hi lo in ah, hong suah man a kisem zo ahih manin ah, tuni-in ah ei mimal khat ciat zong mailam ah Pasian min phatna ahi zongin ah, i lungsim ah hong suak ahi zongin ah, makaite kiang ahi zongin ah hoih taka ngen ngam in ah i hih ding zong thupi hi. Khai le tuni-in ah i hunte tuni nekkhawm ankuang umkhopna le hunpi hiah siapipa zang ding ahih manin ah i vekpi in ah ding ni in ah hun khempeuh amah a zawh dongin ah a apto hi ni. Tu-in ah siapa, siapipa sam hi ni. Halleluiah. Lungdam ei. Topa'n 2024 nipi thak liklek Topa'n hong pia in ah, hun nuamtakin zangto thei in, Topa'n gualzawhna thupi tak mai hong piak takteh cidamin biakinn i zot theih manin ah, tuni a hong pai mimal khempeuhte tungah Topa'n a lamdang takin thupha hong pia ta hen. Khamuanna thak hong pia ta hen. Nuntakna thak hong pia ta hen. Lawmna thak hong pia ta hen. Na lungsim hong khelsak henla, a lamdang takin Topa'n thupha hong pia ding Jesu min tawh thupha hong puak ing ei. I vekpi in tu kik pah mai ning ei. Tuni i hun zat dan ding pen a kisuangsuan khat om ahi a, ka lungsim sungah hong om bangin ken bel hih denin bel preaching, science preaching a tentan khin a, hiah hong ding veng maw. A hiang hih cia pai pian note thu kong gen nop takteh a kitel zaw dia hih kanin hih ci gen leng tha ngah deuh se. A te zong i tentanna pa veve tam maw thei ka ngei. A hiang in ah tentan ci bel i zat theih kei a le lawmte a di ci ziau ni ne, i zat theih a le hoih taka zang di maw. A siam taka zang di e. Siapa siam tak i ci mai leu cin zong hi lo linte bangmah i laihna di sia om pak lo te maw, i hong gen di pen. Tunia thugen di pa pen i hong kilaih pak le zong a thu hoih lo khat i di e te. Siam tak i ci mai ni. Ina khangnoten tui hong dim hen la. Tua ciang na hih lai hih i nek khawm pen hih laitakah hong khinsak pen la. Tuni pen ka lungsim sungah kum thak ahih tak cianga eite thupha ngah nuam ih maninah kum thak nipi thak ni inah i kalsuan nading i maban ding khempeuh ah thupha Topan hong piak nadingin i khe silsak ding cih thusuak om hi. Thusuak pen a hiang thusuak khempeuh kizang thei lo a, Lai Siangtho ah thusuak a cih pen Pasian hih Lai Siangtho tawh a kituak leh zang leng cih hi in ka khap mi lai uh kha tawh hai lianga miten hai hong sak liang ka kalsuan lai uh zong ko a Lai Siangtho mah sim in a guai khial kei ni ka cihna leng uh bel zong mite muhna a khial tawh kibang e. A hiang Topan hong sawl ahih leh mite hong khialsak ta leh eite khial ngei lo. Pasian hong khialsak kei peuh lo maw? Tua man tuni laitakah sacrament zong i hawm pah dih a, Pasian kiang nasiatakin ki-ap liang ka ut a, tua ciang na hih kum khat a dih bek hi loin i khantawn ci diam aw? I deih i at lai pen a khia man lote zong khia un la, den tak ciang hih lai bawm sung bek sungah koih leng ka ut a. Ai ai hun kisuang sawn in ken hih khit takteh hun i ngah khit tak ciang na ken sermon hong pia lai ding ka hih cianga hun bel tawm kha kisuang sawn thei ding. A hiang pawlpi mite pen sermon khat ciangciang hun nai 2 nai 3 ciangciang pen a ngak zo mahmahte hi a, lepchia na leng ngak dih te man maw. Deihtakin Topa kiang tuni in ah ko hih laitak a sia teng in ah khesilna hong zang dih ka hi vua. Ken bel den i tutna bel aw koi ci dan a tam maw. Tutna a niam deuh khawng om le la siaten koi ci dan khat hi le a hoih tam maw. A siate tutna dih dan maw. Tui bel thum, thum hong pia poi vo. Nau piang, thum khawng hi phot vo maw. Tu in ah Lai Siangtho kong sim dia hi ka takte tun siate den tak ciang ko pen nong theihsa mah bung a tun hi. Ei muh phakna ah, zupi siaiten puan tualpi silh khol kei zin. A yang ko pen khami kai lai peuh ka silh to uh. Tun zong ken puan nih hong laih se dih a, den takte ka sermon tak puan khat hong silh ding. Tun den tak ciang hih thupha piakna puan khat hong silh ding a, puan nih pua se kai ve. A yang en bel thei kang Pasian kei hong piak thute pen ken zat loh theih lo a, a zang ka hih lam zong na theih ding ka deih a. Tuni in ah Topa Jesu a nungzuite tawh om laitak in ah siate zong kithawi thawi un la, puan tualpi hong silhsak en la hoih takin den tak ciang tui thupha pia ding a, ken sathau siangtho hong zut ding a, tua sacrament zong ap ding a, sacrament zong khe a sil khin sat teng in ah hih laitak ah nong la dih uh a, tua ciang khe a sil sat teng na tutna tek uh ah tu kik dih. Tu kik in ah, tu kik takte khe a sil khit tak ciangin ah hih i naupangte zong sacrament pen hoih takin na kepsak le sun ka deih a. Khat veivei i sacrament pen, hih pen Jesu sisan le Jesu taksa a i ngah Topa Jesu mahmah in hong sawl ahi a, ka taksa hi, hih pen ka si tang a cih mah bangin tuni in zahtak bangtak a hih dih ka lunggulh mahmah a. Tua man tu tak ciangin ah i vekpi in khe sil khit tak ciangin ah sacrament hoih takin Topa kiang apin nekna dawnna zang dih hang. Lai Siangtho Johan a lian 13 a neu 7na hong simtan ning ei, 13na pen a thupi takin. 7na i et ciangin ah Jesu in tua laitakin a bawlna thu na thei kei uh hi. Tunung ciangin na thei ding uh hi, a ci hi. Peter in ka khe cikmah hunin na sil kei ding hi, a cih ciangin Jesu in nang kong sil kei leh kei tawh na kipawl thei kei ding hi, a ci hi. A ci hi. Tua ciangin Simon Peter in, Topa, ka khe bek hong silsak kei in, ka khut, ka lute, ka pumpi hong silsak in ci hi ve. Hi lo vi, note lakah a siang, siang gai lo na men, na khe, a siangsate a khe bek kisilsak in ci-in ah, a khe sil a. Tuni in Jesu in hih bang nungzuite kiangah na bawl zel un ci ahi a. Tuni in ah eite i khe 2024 January kha ni 7 ni ahi a. Kal khat a pai khin a, lamsau pai nai kei a, tuni in a pai nading lampite hoih takin i khete sinin Pasian thuman thutak lampi ah, thupha lampi ah, nuntakna lampi ah, suahtakna lampi ah, biakpiakna lampi ah, biakinn pai nading ah, sum le pai zonna, leitung nuntakna zonna ding ah i khe tawh, leitung Kawlgam dan i khe tawh pai lo vang, mawtaw tawh pai hang. I mawtaw tung i tuan taktak i khe i na nusia lo i ve maw? Tua tawh a pai ahih manin tuni in Topa in hih i nuntaknate a lamdang takin hong khel nuam ngiat ahi hi. Tukum pen nang hong khel ding a, kei hong khel ding hi. I nuntakna hong khel ngiat ding hi. Topa tawh nuamsa mahmah eite pen vantung gimnam, kha gimnam viauviau a, biakinn ah om sung, biakinn i ciah ciang zong i gim nupa khat zong I gim kibang kei a cih peuh om ci ven maw, nupa khawng. A yang i gim, Jesu gim nam ding hi hang, halleluiah. Tunin Topa na lamdang takin na hong sem ding ahih manin na lungsim khempeuh Topa kiangah atna nei ding. Kei zong puantual khat hong silh ning inah, tu ciang inah i vekpi inah dingto ding hang a, tu ciang siate in zong tui hong apsak ding a, hih a sacrament kong ap ding a, ken hih laitakah sathau siangtho kong pua a, sathau i zut tak ciangin bangci, Jakob sungah note sathau a kizut ciangin mawhna na bawl vua le long a mai ding a, na natna uh a dam ding ci. Halleluiah. I Pasian in hong siam hen tuni inah note kiangah Pasian hong cih bangbang kote na sem thei bek hi a, kote in phuak tawm maimai a na sem thei hi lo hi ung. Sia ci inah, pastor ci in, Pasian sem cihte zong a Pasian i cih bang dan hong sep kei a le i nuntaknate a kilamdang diak ahi a, tunin Topa sungah dihtan ki-ap kawmkawm na om unla, kei zong lawmte silh bang dan khat hong silh ding hi. I vekpi inah ding inah siate zong hinah niza hong laksak hen la. Tu ciang inah deng ciang inah hia upate, i upapite ci ngemngam leng om pahsap kei in maw. Tuni hong tung nai kei in. Zinglamte hong tung kha vak inah. Tunin Topa nong piak thuphate hang inah eite kipak mahmah a. Den ciang inah upate khat le nih, nih le thum inah hihte hong tawisak le cun hong na khat in ka lunggulh a. Tunin na khe uh a sil takteh Topa'n na luzang dong a silsa ahi ci hi. Halleluiah. I Pasian nasepna pen hih cia tui na lawn bek uh zong damna ahi a, hih tui sungah thupha hong tun takteh gualzawhna thupi tak na tungah hong tung ding ahih manin, tunin hiah dentak ciangin ah sacrament le tuite vekpi in apna i nei ding a. Upa hiah Zenkap, Zenkap pute pai un la hiah, khat. Khe a khil, a kisilsate na hiah sacrament hong la lel zel ding uh teh. Tua dan in ah Topa kiangah deihtakin apna hiah siate zong a tuite hong apsak hen la, hih sacrament te vekpi in apna nei ding a. Halleluiah. Topa, tuni na tate hih lamdang taka nangma nasepnate la zang ding ka hih manun, ko mun le lenggah nangma si le sa tangin Topa ka zat uh. A nek khempeuh taksa damna, kha damna bek tham lo a, nangma thu sungah nuntak thak, kha thak, lam thak a tuat theih nading le tuni laitak a naupangte zong upa mi a khe a kisil khempeuhte, halleluiah, Topa ka lampi uh, mana tawntung nuntakna lampi, thupha lampi, suahtakna lampi, Topa sianthona lampi, nangma deihna bang kalsuanna khete thupha nong piaksak nehpihna kong ngen hi. A banban Topa na tate, Topa ka itna khempeuh uh ah nangman nong kithuahpih ding deih in, sisan manpha tawh kong lei, Nazareth khuami Jesu na min siangtho suah a thak na khut ah kong ap uh hi. Amen. A banban in ah, hong tun la, tuk ciangin ah khesil masa sai laitak hiah sacrament hong la ding maw? Praise the Lord. Hallelujah. Thang, Gang Thang aw, nang pai mai, noi la. Kei Topan a galte min in za khomun baldan hehpihna a pat cianga Topan i haite la in khomunte la balnena a hite Topan kei ka si ka sa tang ei kei nong phawk na uh ci khomun le lenggah tui zong la ni. Topa Jesu in Peter zu kiangah nang na khe kong silsak kei le kei tawh kipawl lo a cih bang tuni in ah taksa damna kha damna ding ahi zongin i kalsuanna Topa deihna bang kalsuanna ding thupha tampi tak kingah nading tuni ni kha i khete 2024 in a thakin sil ding a hallelujah. A hoih lamin Topa nung zatsak ding hi. Praise the Lord. Hallelujah. Pai la sathau zong zu cel. Pai vai lama sau. Lamang pai zen. Hallelujah, sathau. Amah sathau siangtho zu cel ning ei, Topa taksa damna kha damna ding. Pasian gam sungah lut thei ding uh a, Kha Siangtho ngah kamtuampa siangtho nuntakna zote, kham khuapi nuam kuam bang lua ding uh hi. Papa Kha Siangtho min Alpha Omega, pal le tawpna, Sianmang Jesu. Thei semsem leng, hoi semsem ka To Jesu. Tel semsem leng, hoi semsem ka To Jesu. Mu semsem leng, hoi semsem ka To Jesu. Muang semsem leng, hoi semsem ka To Jesu. Thei semsem leng, hoi semsem ka To Jesu. Tel semsem leng, hoi semsem ka To Jesu. Mu semsem leng, hoi semsem ka To Jesu. Muang semsem leng, hoi semsem ka To Jesu. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek hi. Topa na Pasian uh na lungsim khempeuh uh, Na nuntakna khempeuh uh, na thahatna khempeuh uh tawh na it un. Tanglai Israel Pasian, mi bangin hong paisukin a min Jesu. Jesu hihna khempeuh ah Pasian hihna kimin om. Ama kipan a tawpna, tua Jesu in Pasian taktak hi. Jesu in Pasian, Jesu in Pasian. Jesu aw, nang bek ka kumpipa, nang kong liansak hi, nang kong liansak hi. Uksuahna vangliatnate nang tang in, Jesu in Pasian. Tanglai Israel Pasian, mi bangin hong paisukin a min Jesu. Jesu hihna khempeuh ah Pasian hihna kimin om. Ama kipan a tawpna, tua Jesu in Pasian taktak hi. Jesu in Pasian, Jesu in Pasian. Jesu aw, nang bek ka kumpipa, nang kong liansak hi, nang kong liansak hi. Uksuahna vangliatnate nang tang in, Ten kei hong gak cip, sihna tuihualin hong nawk vel, sihna thangin kei hong dawn tua. Kum lui mangpha, dawn ni kum thak thupha. Kum lui hun lenin mual hong khupsan ta e. Kum thak zing ni nung len mual a hong suak ta. Kum lui lungzuan sial a bul mi za tamte, mi kim lungnopna kum thak hong hi ta aw. Aw etlawm kum thak, nunnop lam bang pak ni. Nun lui sial lo, nunnop mah ciang suan ni. Hih lamah sathau a zut nuamte hong pai ngai bo. Kum lui mangpha maw, dawn ni kum thak thupha. Covid-19 aw, kum lui sung na tham aw, na sin thu gim nam, kum lui sung na tul aw, mi kim cidam kum le ni hong hi ta hen. Sianmang thupha pia ni le kum hi ta hen. Aw etlawm kum thak, nunnop lam bang pak ni. Nun lui sial lo, nunnop mah ciang suan ni. Kum lui mangpha maw, dawn ni kum thak thupha. Sim leilung zuan sia, hui bang mau na sim lei. It le ngaih kim lu, len mual hong khupsan ta. Dam laite silpa, etlawm nuih mai siusia. Kum thak thupha maw, sian inn lum bang sung hi. Aw etlawm kum thak, nunnop lam bang pak ni. Nun lui sial lo, nunnop mah ciang suan ni. Kum lui mangpha maw, dawn ni kum thak thupha. Aw etlawm kum thak, nunnop lam bang pak ni. Nun lui sial lo, nunnop mah ciang suan ni. Kum lui mangpha maw, dawn ni kum thak thupha. Halleluiah. Halleluiah. Eite Pasian a lamdang mahmah Pasian ahi a, tu kum zong ei ngaihsut tawm a kalsuan tuan loin Topa kiang thu nget takte bang dan na hi dih uh a, na khete uh silsak in, nidanga na pai ngei lohna uh thupha ngahna, cidamna, thuman thutak zonna, biakinn pai nopsak mahmahnate khawng, halleluiah. Aw Topa, note tungah gualzawhna thupha hong piak dingin ah tuni-in Topa nong koihsak a, i mai-a thuphate tuni-in a la ahi hang a, tuni-in Topa Jesu mahmah in ah a galte in amah nitakin ah khomun la a hehpihna pat khit ciangin, hih khomun pen ka taksa ahi hi. Keima phawk, keima nong phawk na neu na ci hi. Tuni-in amah phawkna ding nekte tuni-in ah a lamdang takin Topa na sungah hong lut takteh, na nek takteh, Topa na lamdang takin hih na themkhat, mo themkhat cite leh nang tungah na hong sem ngiat hi. Halleluiah. Tua man Topa tuni-in a ngah nai lo, a tang nai lo um kha na guai. Khomun leng a ngah nai lo nam na vua. Naupangte zong hoihtak na kem unla, hoihtak na khehsak unla, tuni-in ah Topa Jesu i Pasian, ama nuntakna hong pia Pasian ngei in nang tawh omkhawm nuam bek tham lo a, na sung na pua a man tavuan hong la ding ahi a, tuni-in hihte nangman na nek tak ciang kei sungah om unla, no sungah kei ka om ding cihna Lai Siangtho in a gen mah bang leh, note in kei nong phawkna ding un hih bang, hih khomunte na ne un cih bang na kituakin vekpi in nek sawm ni, ne ni. Halleluiah, ka lungdam hi Topa. Nangman kote bangzah tak hong it, bangzah taka Topa kote nangman nuntakna hong pia in, Pasian takpi ming bang pai in Topa Pasian tuni-in ah khomun cia nangmah nong kibalzanate hong Topa nek theih dia kote nong piak man ka lungdam a, hai zong la hehpihna phat khit ciang hai zong hih lenggah tui pen ka sisan tang ahi a, kei nong phawkna ding un note kiciamna hong lak ka sisan ahi a cih bang Jesu min tawh kituakin dawn ni. Halleluiah. I vekpi in ki-apna nei dih hang. Ka lungdam Topa. Kote nong itnate hangin Topa aw, nangmah in Topa Pasian, mihing hi lo Pasian takpi, bawlsiatna, satna, velhna thuakin liammah tawh kidimin na sate kibalzana Topa, na hingtangin van le lei kilak kikhai a, Topa sisan luangin na nak pan si le tui a luang kha. Tuate khempeuh kote mawhna mai na dih a, nangma nong tanna sisante dawn thei, ne thei ka hih man lungdam hehpihna kong phat uh hi. A ne a dawnte khempeuh taksa damna, kha damna, thupha namkim a suah nang le Topa Pasian tuni-in ah, 2024, halleluiah, 24 kum a nangmah tawh Topa kilawmtatna ka bawlnate uh ka sung uah ka pua uh ah, nangma deihna banga nungta, pawlpi mite nangma minthangsak, nangma thu tawh a nungta dingin thupha nong piaksak dingin na khuam Jesu na min siangtho sangah thak na khut ah kong ki-ap uh hi. Hehpihna tawh tanute diakin ah hih i vante hong nawnsak unla. Tuni hun khat sermon kipan ding ahi a, i sermon pen tuni a, ei kum 2024 a i sermon pen a thulu hong gen vang tu ciangin ah, ka innkuanpihte, tuni siate innkuan ci ning ei, Pasian pahtawina le i lam hong lak ding ci diam aw, la khat sa ding thusuak om in, hong hoih suah mahmah in ci se ding ni e, kuate pau le. Tuni la hong sa ding ka hi ua, ka kilawm mahmah ua. I la zong den tak ciangin ah Satan ka hong thu a in cin, i vekpi in zong kisa thei mah inteh. Khatvei theuhtheuh in ah praise and worship a khatvei a makaih in ah hong sak khit ahi a. Tua man tuni in ah a la zong a kideih phuah mahmah hi. In ah a sa dingin innkuanpihte hong pai to vunla, lawp takin. Hello. Ai bang bang sa dih hi ung ina. A level lem keng kat a, a kiphuah dan a kisa to hom in maw. Ai, Satan hong thu taktek pan lo dih a. Topa tawh kithuah den maw, na kalsuanna peuh hi pah malam e. Topa tawh kithuah den in maw, na kalsuanna peuh ah. Na thawh le na lup ciangin zong pusuah sung tumna. Na bawite dongkhia ngei kei in, na hun na vai a pi. Na gualzawhna sun i bangin tangin na lungdam ding. Hoih tak sa ia ia bo. Gualzo hi. Kuang bang kitum le un ia. Jesu sung gualzo hi. Gualzo hi. Sihna hong zawhsak zo. Vangliatna minthanna khempeuh a tate hong pia zo. Gualzawhna la thakte sa in, lamin Topa phat ni. Jesu kumpi ka Pasian hi. Jesu kumpi ka Pasian hi, thanei za tawh phat ni. Amah tawh kalsuan khempeuh le masuangte zawhsa hi. Khelhnate maisak zo, mopuan silh khin zo ta. Inn luahzakin ngah khin zo in, vangliatna teng hong pia zo. Gualzo, Jesu sung gualzo in. Gualzo in, Jesu sung gualzo in. Gualzo in, sihna hong zawhsak zo. Vangliatna minthanna khempeuh a tate hong pia zo. Gualzawhna la thakte sa in, lamin Topa phat ni. Zion tate hat in hang in. Zion tate hat in hang in. Mainawt in kalsuan in. Mainawt in kalsuan ni. Gal namkimte a tam hangin. Gal namkimte a tam hangin. Jesu i makai hi. Jesu i makai hi. Gualzawhna lante kaikhawm in. Gualzawhna lante kaikhawm in. Kham minpi in tung zo. Phatna la sa in kalsuan ni. Phatna la sa in kalsuan ni. Jesu nong dosak. Jesu nong dosak ding. Gualzo, Jesu sung gualzo in. Gualzo in. Jesu sung gualzo in. Gualzo in. Sihna hong zawhsak zo. Phatna minthanna khempeuh a tate hong pia zo. Gualzawhna la thakte sa in, lamin Topa phat ni. Gualzo in. Zion tate hat in hang in, mainawt in kalsuan ni. Gal namkimte a tam hangin. Gal namkimte a tam hangin. gualzawhna lante kaikhawm in, kham innpi tungtawn. Phatna la san in kalsuan ding, Jesu'n hong dosak ding. Amen. Gualzo ing, Jesu sung gualzo ing. Gualzo ing, zawhna hong zawhsak zo. Vangliatna, minthanna khempeuh a tate hong pia zo. Gualzawhna la thakte sa in, lamin Topa phat ni. Topa Jesu Pasian thupha piaksak ta hen, o tan in. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-a i sermon ding pen hih teng mah ka lungsim sungah nakpi tak om hi. Bang hang hiam cih leh samsiatna pen thupha tawh a heisak Pasian ahi hi. Hih in tangthu khat in a, tu tangthu tomno khat gen leng ka ut a. Thilkikna lian 23 a neu. Bina ci ni, 35 bina maw. Topa na Pasian note hong it ahih manin, note na Pasian un samsiatna pen note adingin thupha tawh hong heisak hi ci. Halleluiah. Jeremiah zong om in ah, gamlak vakna zong om in ah. Nehemiah pen, ahi zongin, ahi, Nehemiah 13 nihna bina, ahi zongin i Pasian in tua samsiatna thupha in hong heisak hi ci. Tuni-in ah Topa i Pasian thupha tawh hong heisak Pasian ngei. Tuni-ah hong heisak dan pen Israel mite a ngaih a it mahmah, amau pen namteel bek tham loin ta a neih ahi uh a. Israel mite ta a neih tak ciangin ah, a hiang Topa in ah saltangsak hi. Saltangsak ta, Egypt gam pan hong paikhiat takteh, hong paikhiat uh a, a mi tam dan ding uh pen pasal tiltel ci mai ning ei. Nupi, numei le naupang sim lo. Tengguk. Tengguk ci pen i lawh ciang lawh nop mahmah ven a hiang. Tul bekbek za, 600 hi in ah. Sum zong i khut ah i tawi ciauciau pen tengguk cih khawng nei ding haksa mahmah ven maw. No, hih laitak ah te dollar teng khat tan hi nop na vua le. A nei lo zaw om mai thei tak hiam. Ki-ummawh zaw hi. Te pen thuman a kigen hi. Dollar teng khat pen za bekbek. Za lai bekbek. Tul sawm bangzah khawng hi vak thei ka i te. Tu zong i sak lai huan nang pa kei vak i. Tuni ni zah ciang a mi tam hong pai kha maimai, hong pai khak dan pen Pasian gualzawhna vite ve tawh hong paipih sak ahih manin a lamdang mah ahi. Jordan gun, Egypt gamah bang hiam Pasian vangliatna sawmvei, a tawpna Topa sihna, tua teng tawh deihtakin ah hong kalsuanpih to in ah, Pharaoh kumpipa in bel phal het lo ahi ve. A ci la pen, au no tha lai teng va pai ung. Ci khawng tuamtuam khem zel e. Ko ka zi ka ta ka ning teng tawh ka pai lo phang cin. Ei nau tua hi leh na zi na tate tawh pan la na ka ning teng paipih ko ci teng khemkhia tawmna takte. A ta upa teng khempeuh Pharaoh innpi sung na lenga a sih tak ciangin ah manlak takin pai khasak hi. A pai khaksak takte ngun lom kham lom tampi tak tawh pai in pai khasak a, a vengte kiang sum khawng ngun khawng kham khawng a ngen le pia ziahziah itna la a ce, Egypt gam pen a sum le pai a hawm liang dia ngaihsun kai ve. Teng 600 cih pen amah a pasal bek hi lo, nupi teng bangzah pha ding, naupang teng bangzah pha ding cih a vekpi uh a teng 20 val teitei ding ci a kimmawh hi. A hiang tunin sanggamte aw, hih bang dan Topan gualzawhna tampi tak pia to in ah, teng guk, teng guk khat, teng guk tak hong paikhak takte numei naupang pa lo, Jordan zung Jericho khawng hong sim to ziahziah, a masa in ah San Tuipi hong kan hi. Tunin sanggamte San Tuipi kan nai zongin tuni a Jordan gun kan nai zong tui sungah deihta i ngapa i ka silna danin ka ngaihsun ahi a, Kanaan gam hong tun tak ciangin ah mite na kihta lo mahmah in ah, a kihta uh te bang dan a kihta in cih leh, Og kumpi, a ngia gam tampi tak Kanaan gam, Basan gam ahi zong Og kumpipa na leng in, man in ah Sihon gam tuamtuamte deihtak hong nawk ziahziah uh ahih manin Moab gam hong tung ta. Moab gam ah zanglei khat ah amau bu hong sat uh ciau ni. Hong sat tak ciangin ah Moab kumpipa pen Balak ahi ve. Balak in ah lau lo mahmah ve, a cih ni a thei lo tak ciangin ah Amor mite gam gun gei Peor a om Beor tapa Balaam samsak in ah, hih mite pen hat lo mahmah ahih manin ah bawngtal in ah gam a nek ziahziah bang ne a, ko mite khempeuh hong ne tum mang ding ahih manin ah hong samsiatsak lecin lai leh amau tha zom dia ko gam pan hawlkha dia ko suakta ding ung ci-in ah va cialsak hi. Balak in ah micialte kiangah khawl dih un. Tuzan hong giak unla, ken thu hong ngen ding a, Pasian hong cih bangbang note hong hilh ding ci. Zingsang tho tak ciangah Pasian hopih ngen, na mite pen na zui, na mite kuate hiam na om pen tak ciangin ah a gen takte, hihte pen na zui kei ding ci e. Na zui kei ding hi. A cih takte amaute ciahsak hi. Tua sangah a gam a tun kik tak ciangin ah Balak in ah a tha zaw, a pil zaw, a muanhuai zaw hon khat sawl leuleu. A sawl tak ciangah a tom gen zalzal to ning in ah, a tangthu bel a i nilnial khawng thei tek ni maw. Bang dia lung iangiang na hiam, hong pai lecin nang hong minthangsak lah lo ding hi. Na cih bangbang kong zui ding ci e, ci-a kamtai sawlsak hi. Zan tak ciangin ah aman thu a ngette ci ziau ni ngei. Thu a nget ciangin ah hong sam ahih man na pai ding hi. A hiang ka cih peuhpeuh, ka cih loh bang na ci kei ding hi. Ka cih bangbang na ci zin pai in ah, a cih a pai uh ciang vekpi in pai a, amah bel a hiang a nasemte bang gen hiam? Kei in kong zui ding a, ngun lom kham lom Balak in ah a inn dimin hong pia zongin Pasian cih loh buang ken gen lo ding ci. Tua dan a hong zui ahi a, hong zui tak ciangin ah amah va dawn tuah in ah nuam mahmah ahih man va dawn tuah hi. A dawn tuah tak ciangin ah biakna tau bawlsak in cin, biakna tau bawlsak in bawngtal sagih, tuutal sagih tawh biakna tau bawl hi. Tuma in ah a tomin gen ziau ni ah, lampi ah Pasian vantungmi in ah namsau dawhsa na pang. A la tungah tuang ahi ve, a nasemte nih tawh a pai hi in ah. A la in ah namsau a tawi vantungmite kihta in pel. A pel tak ciang lampan sat, Balaam in ah a la sat ahi ve. Ciangin ah lenggah lo a khuacik mahmah khat pai leuleu. A pai leuleu tak vantungmi a mai-ah na pang leuleu. Lau luai cianga a la, a phung ne a i tak a khe ne kha ciang Balaam in a la tuan a sa leuleu. Tua mah kileh. Ina mun khatah a kileh na dia om lo phung kikalah vantungmi na pang leuleu. Lau luai ciang a la boksuk lian. Tua ciang a sat. A sat tak ciangin ah Pasian in bang, Pasian in na la pausak e. Bang dia hih zahta kei hong sat na hiam? Na khantohna tu dong nong tuat nai lo hiam? Hih bangin hong bawl ngei kei hiam? Na cakte Balaam in hong bawl ngei kei mah te ci. A mit honsak in vantungmite musak, a muhsak takte amah zong Balaam leilakah bawkin ah vantungmite hong bia hi. Na khualzinna ka lungkim lo man nang hong pang diak kei, namsau tawh hong diang ka ci takte. Ken nong pang dih sa lo ka hih manin ci-in ah ka khualzinna lungkim lo na kileh kik ni ei ci. Hong kileh dih e ci leh paisuak in. A hiang Pasian gen lo buang gen ken cin va pai in ah tua Moab sanglei gamgi ah Balak in na dawn hi. Peor mual tungah kahto in ah biakna ta hong bawl ci ziau ning ei. Hong bawl tak kei hiah na om un la kei mun dang va pai ning ei, Pasian hong hopih dih ci. Ka gen lo, a gen lo thute gen lo dih cia a kiciamsa mah Pasian in ah Israel mite a muhna, a mawhna ka mu kei hi. A samsiatna dingin ah amaute mawhna ken mu lo in. Mawh nei, bang hia, thupha piak mite samsiat ken ci mawk ahi ve. Thupha piak mawk. Tua bang dan hong pai in ah, tu ciang in ah, gen to ni thum vei dong thupha piak takte amah zong heh lo mahmah hi. Balaam in ah a paina Balak kiangah Kiriat Huzoth khua a tung in ah, tua laitak Balak in ah bawngtal le tuutal Balaam uliante tawh puak in ah a biakna ta pen sagih ta bawlsak e. Tuutal sagih, bawngtal sagih ta bawlsak e. Balaam in laitak a na om inla, kei Topa nong hopih kha dih e te va pai ning ci-in ah va paisan a, biakna ta a bawl khit tak ciang amah paisan hi. Bawngtal sagih, tuutal sagih tawh biakna hong pia in ah, mihal biakna. Mihal biakna kiang nang na ding, kei va pai ding ci-in ah va paisan a, tua ciangin ah, a sangzaw pawlkhat ah a pai, a pai to va le se Balaam, a dawn, Balaam in ah, kamsang, Pasian in ah a thu gen in ah, nisuahna lamah mual tungah Moab, bang e, Moab gam kumpipa na paipihna munah Jakob mite hong samsiatsak in, tua leh amau hong samsiatsak lecin ah tun Pasian a thu hong ngai dih ci-in ah khatvei biakna ta hong bawl leuleu. A Pasian bang teng gen hiam cih leh, Balak kiang Balaam in ah, kei hong bangci bawl na hiam? Ka galte samsiat leh kong sap hi lo maw, nang thupha pia ci-in a heh cih tak a heh hi. Thupha na pia sop ci ci hi amah in. Tua ciangin ah kei pen Pasian in ka kam sunga hong koihte lo buang a gen thei lo ka hi hi. Nang kiangah vangliatna kong piak ding, ken vangliatna nei ka hiam? Thupha kong piak ding ci hi. Ciangin ah amaute in ah Israel mite pen thupha pia dikdek in ah, amaute thupha, amaute tung mawhna ka nei kei, amaute pen a sian ka mu kei ci-in ah thupha piak, thupha piak zawh sop in ah, tu laitakah amaute pen ci, a gal muh tak ciang amaute pen gamsial tha nei a, humpinelkai nu, humpinelkai pa bangin ah lumsuk in thosuk in, a samatte uh a sia dawn mateng amau lumsuk kei lo ci-in ah, a hanna gen cih tak a gen mawk kai ve ma kam sungah. Tua ciangin ah Balak bel nakpi takin heh hi. Tua lai kei a ding biakna ta hong piaksak in ci ta leh, ama Israel mite thupha pia, pia, pia mah in ah, a tawpna takte tua teng gen nopna ahi mah ei, tuni-in Balaam in ah Balak pen samsiat thei peuhmah lo, bang hang, thupha piak mite hi. Tunin sanggamte, hih thu pen ka ngaihsut ciang ka lungsim sungah bang hanga eite thupha ngah thei dia hih thulu teel thei hiam cih leh, ei zong Pasian tate i hi a, Israelte a ngaihdan pen Israelte a teel tuam ahi a, Hosea lian 11 a neu 8 bangah, Israelte aw, note kong koihdak thei kei ding, note tungah ka heh hangin ah ka heh paisuak kei ding. Bang hang hiam cih leh, kei pen mihing hi lo ka hih manin ah, Pasian ka hih man note pen bangmah hong ci lo ding ci-in ah thupha Pasian a teel tuamte ahi hi. Isaiah lian 49 neu 15 bang i sim tak ciangin ah, ahi hang Topa in ama gil sunga a om tate hehpih lo zahin, a nawi nep naupang a nu'n mangngilh thei diam? Tua na leng mangngilh thei a, note cikmah un kong mangngilh kei hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Tuzah ciang donga Israel mite Topa in na gum na it hi. Tua ciangin ah, Thuhilhkikna lian 32 a neu 18 ciangin ah, 11 ah, aman sehnel gam huih nunna lakah amah in mu in kem a, a mit nauta bang kem hi, ci-in na gensuk a, Pasian in mit nauta bang a kep Israel mite ahi hi. A bu a vil a note tungah a kha a zak, a khate zakin a note man a, a kha tawh a note a pua muvanlai bangin Topa bekbek in amaute makaih a, amaute sungah Pasian dang om lo hi ci. Halleluiah. Eite zong Pasian dang nei lote, Jesu Pasian bek a sangte ahih manin, tunin hih sungah ka lungsim, i lungsim sungah bang dia eite hih Lai Siangtho tangtel a, hih thupha ngah thei diam ci-in ka ngaihsut takte, Galatia lian 3 a neu 13 ah, singkuang tungah a kikhai mi khempeuhte in hamsiatna thuak hi ci. Tua man note tang Jesu in ah hamsiatna thuak ham, note thukham samsiatna pan na suakta zo uh ci. Halleluiah. Halleluiah. Eite samsiatna pan ah thupha i ngahna pen Jesu i a thuakna teng ahi. Hih teng pen tangthu dan gen peuh ni na. Tun eite tu i etteh ding tampi tak om a, thupha tampi tak i lak ding om a, Pasian upna lamah citak a, Jesu i Pasian, Pasian khat bek up, Jesu Pasian a sang, Jesu lo bang Pasian a nei lo, tu upna sungah zungkhal thuk taka i omna kha leh Topan Pasian khat a mu, a um Israel mite a teeltuam a kep, mi naupa a kep bangin a samsiatna khempeuh Topan eite thupha tawh hong laihsak nadingin amah mahmah singkuang tungah samsiatna thuak a, eite tanga si ahih manin eite pen samsiatna khempeuh panin i suahtak nadia amah samsiatna thuak ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. Samsiatna bang hiam, sanggamte? Samsiatna i cih pen leitungah i tuahkhak theih thu khempeuh ahi a, i nawkkhak, i tuahkhak, i theih khempeuh samsiatna tampi tak i nawkkhak hi. Sihna, manna, gilkial dangtakna, zawnna, i pu i pa samsiat i ngahna. Tunin Zogam bangah na lengah a kigui awk nam khawng om gawp e. Tu samsiatna, eite pen Eden huan pana samsiat a ngahte i hi a. A hiang tu samsiatna hong laihsak i Topa Jesu mahmah singlamteh tung sihna thuak a, i samsiatna teng aman a buk a bek a pua hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua man tuni in sanggamte, hih puan kong silhna, hih lan Israel khuapi sungah a lim bang lak lo hi dih ve. Israel khuapi, Zion khuapi sungah kei Topan 2008 a hong sawl Israel thupha pen Zogam ah va khin hong ci. Kum 10 tak ciang 17, 18, 17 tak ciangin a tunin, ya, theutheu tung om in Joseph tawh Jerusalem khualai zang Zion mual sang penah thupha ka va khin vua. A thupha khempeuh lungsim leng lamdang mahmah hi. Sawltak kamsangte a kipan sawltakte a thahna, leitunga mihau, ai bang hia, Pasian nasemte khempeuh. Tua ciangin ah Moses pana Joshua le kamsangte le sawltakte i Pasian vangliatna a piak khempeuh le Jesu Pasian a sang lo, Messiah a sang lo thupha khempeuh pen Zogamah hong khin ka hi uh hi. Tua man tuni-in ah tu hauhna, pilna, siamnate khempeuh zong Jesu min tawh Zogamah kong khin uh pen tuni-in eite a tu hanga thupha ngah pah dih maw zong ka kitheisap kei a, hih bang danin Zomite a dih a siampi puan peuh va khu in hih bang a da a ding ka hi uh a. Leitung danin ah maizum nguai dih tawh kibang mah ta leh, hih a lan mahmah zong Israel lan le hih bang dan miah ka thuap a khai ngiat ka hi uh a. Mite nakpi takin hong en uh hi. Mi pen a tultul a, a pai meimei tu ciang et cih ta hong en ahi. Ai ang hihte khempeuh tuni-in Topa'n ei i pawlpi mite aw, i hamphatna pen mate, tuzah cianga kha nasem ei pawlpi sungah om hi ve aw. I ngah pah kei zongah tuzah ciangah kei bang ka kha nasepna na thei dih uh. Kawlgam panin, Kawlgam ah, Guam ah, America gam ah, Israel gam dong kha nasepna a va zang ka hi a. Tua man tuni-in hih eite hih samsiatna khempeuhte i ngah theihna dia eite bel Israelte phat Pasian a neikhawmte i hih man ahi hi. Tu Pasian neite pen Topa'n samsiatna khempeuh thupha tawh hong laihsak hi. Tua man tuni-in i ot dih ka deih a, ABC in ka gualsuk a, no, i samsiatna kong simsuk dia khatna ah no hong dawng zel dih uh tin, na dawn bangbang uh. Na kiging un la maw? Na dawn bangbang dih. Natna satna panin damna hong pia ci ziau lo dia, tuate natna satna pan maw? Na a hoih vive te dawng lo zen hong ngah lo dia. Na siat ve siatna panin. Na siatna panin ah damna thupha Topa'n hong pia hi. Ciangin ah sihna manna panin nuntakna, tawntung nuntakna hong pia hi. Lungkham sinkhamna panin lungnop khamuanna. Halleluiah. Halleluiah. Dahna kahna panin lamna diatna dong Topa hong pia. Ka kahna, ka lamnate lamna tawh, ka kahnate lamna tawh nong laihsak hi ci Topa'n. Zawnna ngauna panin hauhna, halleluiah, ziau lele. Guallelhna gimna panin gualnop nopsakna, gualzawh nopsakna. Hehna thangpaihna panin lungnopna suahtakna ci hiam maw? Lungnop khamuanna hong pia ci dih dih tua pen. Leibat thangbatna panin leibat thangbatte na nei vua leh hong losak hi ci la vua bang haksa, haksa lo. Ai vive a dawn dihte pen a oi a dawn le ciang khial vet lo ding, kuaman a zi zo dih kei leh Pasian hi lo, kei zong hi lo, Pasian zong hi khan cin, Pasian zong no dawnnate, no theih lohte hong maisak dia om tentan hi ei. Mawhna khialhna dan panin siatna namkim panin kikhop thadahna panin nuam mata tuate. Zui pah dih maw, tete pen zui pah le a zo ziau le la. Topa phat thadahna panin Topa phat tawntungna maw? Thunget thadahna panin thunget nopsakna hi ziau le. Halleluiah. Tunin Pasian uplohna panin no san dandan hi teh. Tawntung hell gam panin tawntung vangamah. Halleluiah, hi ziau lel. Tunin samsiatna namkim panin thupha namkim tawh Topa hong laihsak hi. Hong laihsak zaw hi Pasian. Thupha namkim tawh a hoih lam vive hong laihsak i Topa Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tunin sermon-na pen a sermon dia zong Topan hong ci hi lo. Hih banga thupha kipia ding, kidawngsak ding, note thamuk khamuanna nei ding. Tunin natna sanna nau pai, bang hia, nauhaina panin khong ci leng a hoih dia. Tua dan khong ci di ai vo. Ai, nong khak ua le pa pilamte khong. Halleluiah. Tunin Topan kei pen ka pilna ka semna hi lo. Topan ahi laitakah i paikhak bang tun suno tawh, kem lai ven tawh i video khong maw. Paikha in kita, paikha in kimakkaih tai koi ca i takte. Ka lungsim pen tunin Pasian in maw, i hih phengphengna tun bel Sia Khup in pulpit zat dan khawng, sermon dan khawng, chairman sau dandan khawng, va gengen khawng ci khawng tentan hong piapia dih he. Ahi hang tuate zuih theih zah zuih dih hang a, Topa na nang hong sawlna thuthukpite gen lo a a om a theih lohte gen dia, kha na sep dia, hong sawlte sem dia nga, kikhuk dia hong cih leh kikhuk dia nga, dian dia hong cih dian dia, umbawng pai dia cih umbawng pai dia, muanliante mah banga deih taka, muanlian bang peuhmah kha in hong zat nop taka hong kop len tak nak, nak tanzal ni ven, nop tuak tak hi ven. I tangval lai khawng phawksak se leng maw. Tua bang dan tuni-in sanggamte aw, tuni pen eite pen samsiatna namkim panin thupha tawh hong laisak Jesu Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Tua man tuni-in hih Zo puan, tu ka pai laitakin zong hih Zo puante, i Zo puante, i Zo dialte, i Zo puanzate khawng pen biakna puanin kong sang hi hong ci-in zong ka lungdam mahmah hi. Hih teng ka tawh ka hih lianluat takte zong kilawm maw kilawm lo maw thei lo. I lungsim zang bang suak bang hi na tuni-in ah Topa kiang vekpi in dingto in ah, kiamna thungetna nei ding. Halleluiah. Halleluiah sagih vei. Nungin bel 24 vei ci khin hang in ah. Halleluiah sagih vei ci-in ah, hia muanlian zong in ah, vei lam ah hong van masa hen la. Halleluiah ci sak ziahziah ding khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni a thugen, Topa in samsiatna, na innkuan sungah samsiatna, nupa kala tate lakah, khua sungah, i pawl sungah, i beh sungah, i bang e, i phung i nam ah ci ning ei, samsiatna om a i ngaihsut khempeuh Topa kiangah kisiansuah ding a, Topa kiangah apna nasiatakin nei to in, ken zong hi a, tuni a na laigelhte uh hih sungah na koih khempeuh uh apna nei zel a, hih pen biakinn a ngak hi in, kigin ni thunget a zong, khatak thunget a zong ka phawk uh teh la zel a, tua ciang khut ka ngak zel uh in, hih bel na ihmu litlit ding a, na nungta ding. Ken khat hong gen ning ei. Nih ngah ing ei, khat hong gen ning ei. Khat pen dim se ding. Khat pen ka ngah pen bang, tu le ma kong pian ka cih. Hia hong ding liang hi lo ding a. Halleluiah. Halleluiah. Kisilna lo maw. Topan thungetna hong dawng. Hih sungah tua bang dana Topan i laigelhna pen noten ahi keukeu na nei vua le la ta hong pulak zel ding a, Pasian gualzawhna tampi tak ngah ding. Halleluiah. Khatvei tung zong patungten la hong sa ven, kuai tawh kuai hong ding. Siansang hi, kuai, Siansang hi lo. Oh, sorry. A khenai lungnuam lo khian la apna nei dia. Tuni-in ah, hong khian la Jesu min tawh ap ding hang. Topa na lunggulhna khempeuh sungah koih hi. Na lunggulhna bangbang Topa in thupha hong pia hi. A yang hih laitakah a lo tampi tak om lai manin ah, a nuamte a at a ti. A tam a luat cih peuhmah a ziau zu dih pau khat bek om lo hi. Halleluiah. Jesu min tawh sang ngei. Pasal na ngen na. A nang sem e. Ina Topa sungah deih tak a i deih bang a ngen thei ding Pasian om hi zaw. Hih Pasian na koi lua hi ve. Cici tak a cing lai. Hong piak takte nang sa amah nuam zaw. dih ve aw, i Pasian pen. Halleluiah, Topa tuni a i sepna bawlna khempeuh le tuni a kum thak 2024 kum ah i kalsuan dan dih mana, thunget dan dih mana, i sumbawl dan dih mana, ei million na dih, billion na dih, million na dih khawng zong gelh mawi mai vo. Oi. Nang zong pasal ci mah maw? Nang zi ci nai lo maw? Zi ka ci nai kei ci. Tunin Topan, ci Topa pen nangma dia a nungta ngiat hi. Judah mite a thah lup zawh lo uh. Nang a dia hong nungta hi ve aw. Ama nungta teitei. Ka lawmte khat in kei ka sianginn ah ka nak teitei ding guai, khankuang sung kong kil le koi cin tho zo ta mawk deuh ci mawkmawk e. Ai a Pasian pen nak teitei, si thei lo. Thokik teitei Pasian te hi a. Tu-in nang le kei ding, i pawlpi a ding, ama pawlpi a ding, nisim a na a sem den Pasian hi ei. Nang hong hopih den, nang hong it mahmah, nangmah tawh om khawm den. God with us. Emmanuel Pasian tun eite lakah om hi. Nang kiang om hi, na sung om hi, na nuntakna tun tavuan la ding. I vekpi in ah, samsiatna khempeuh thupha tawh hong heisaknate lungdam ko in. Tuni a na laigelhte uh zong ahi zongin, i sepna bawlna khempeuh gualzawhna thupi tak Topa nong piak bek tham lo a, tuni-in 24 kum pen takkhe pasal kalsuan ziahziah ding. Sum le pai zong ding, kha zong zong ding, thupha zong zong ding, Pasian lamah hat cihtak hat ding. Ya, tuni-in a innkuan a kim lo zong om kha ding hang. Innkuan kim a hong paite zong ka lungdam mahmah. Tuni-in pawlpi mite aw, note khat nong kikhop lo ciang ko hia hong nung heihei mai a, hong en en mai ka hi uh hi. Nong kikhop uh teh kilungdam mahmah, no sum hong pia pah le sap lo. Note hangin thupha ka ngah nading uh zong tam pah lo, tam lo pah lo hi. Ahi hang nang mahmah Pasian na kipiak takteh, Pasian hong it mahmah i ciangah a itna i sankhak pen miampha deihtak Topa kiapna nei ni. A tawpna ken hong khup dih hing. Halleluiah, amen. Topa, thupha samsiatna khempeuhte, samsiatna khempeuhte thupha hong laisak Topa nangmah hi a. Israel-te Topa nangman na makaih a, thupha na piaknate ken ka lungdam a. Irish sede kera pata chai dandai. Halleluiah, amen. Halleluiah. Amen, amen, amen. Oh, halleluiah, Topa. Halleluiah, Topa nangmah kong sam uh hi. Topa nangmah kong sam uh hi. Saki zong tawh kong sam uh a, leitung vantung a nei Topa nangmah na hi a. Tuni 2024 kum pen a lamdang mahmah gualzawhna, a lamdang nuntakna, a lamdang suahtakna, a lamdang Topa thupha ngahna, damna, samsiatna khempeuh thupha tawh Topa nong heisak a, ka innsung a samsiatnate, nupa kal a samsiatnate, ta le tute lakah samsiatnate, siatna lakah samsiatna khempeuhte a takin thupha hong piaksak a Topa, nangman Topa thupha tawh nong laisak man kong dam hi. Hih laitakah Topa kum khat maw, ka khan tawn ding a bawm ka thei kei a, Topa Pasian lai-ipte kidong zel a, hih lai-ip Topa a gelhte khempeuh in a lunggulhna bangah tangtun theih nadingin nangman thupha nong piaksak in hehpihna kong ngen hi. Nang in Topa, a ngente in ngah ding, a zongte in mu ding, a kingte in kong kihong ding na cih mah bangin, tuni a hih laitakah thungetna lai nangma khut ah kong ap hi. Hih laitakah inn simah nang vavak inla, pawlpi simah nang vavak inla, tuni-in Topa biakinn hong tung zo lote, biakinn na hat lo, Topa kikhop hat lo hatna, nangma na itnate nangman thu hong gen zel a, mailam nuntak zia kalsuan zia Topa na tate thupha nong piak ding leh, Topa na tate tungah Topa tuni a ka hunte aw nawkkhak nawkkaina buaina lom lo va, a kipatpat tawp dong nong gualzawhpihna tung lungdam thu kong ko hi. Praise and worship te, tettikhanate, thugennate, Topa kha nasepnate a kipan Topa Pasian, Topa samsiatna khempeuh thupha tawh nong heisak manin lungdam in hehpihna kong phat uh hi. Halleluiah! Halleluiah! I Topa Jesu Pasian hong itna, hong hehpihna le halleluiah samsiatna khempeuh thupha tawh hong heisaknate, Kha Siangtho tawh nuntaknate in ah upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu min a thakin om ta hen. Halleluiah. Lungdam ei le, Topa'n thupha hong pia tek ta hen o le. Inn a ciah ni in ah, a lim